Jamaa be lafiriŋ ne. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila koteke moo wo moo be kerefaa to jiibee kaŋ, ali la The Grand Bantaba programoo miŋ ka naa le arjuma wo arjuma ɲiŋ niŋ waatoo siita doroŋ. M be a fo la le ko ali abaraka baake. Thank you very much. Ali ka ɲiŋ programoo nooma ɲaameŋ, muruta naa le ne koteke arjuma naa la aniŋ luŋ 12 miŋ ye a loŋ ko n niŋ a be kacaa la kuu doolu la. Jaŋ bari foloo ŋa n na sponsorolu tentu ka i jayi baake, minnu ye a loŋ ko itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi ka i buloo duŋ ɲiŋ programoo kono. Kerefaa inda miŋ ye a loŋ ko itolu ka maamaŋ koridaa waafoo bundaa to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ moo jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ The Grand Bantaba kumaaseta i ye kumandi le anduŋ i taata jee le. Anduŋ moolu si seedeyaa noo le ko i la lannoo warata baake le, niŋ i ye i la koridaa saŋ, i ka i la koridaa kayitoo topatoo le anduŋ i te problème wo problème soto la. Anduŋ i lafita koridaa la daa wo daa i ye a soto le. Ali kerefaa inda ali si i kacaa ɲooyaa noo le, i la nombalu be tara ka bori screenoo duuma doroŋ, ali si i kumandi noo i la nombalu la. Walla niŋ ali lafita kodoo kii la doroŋ, ɲiŋ sali ɲaa tiliŋo la, ali si taa noo aniŋ Sense Finance la. Sense Finance fanaŋ mu kodi kii bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo lafita kodoo kii la ka bo Gambia banta la doroŋ, i si a kii noo through Sense Finance la. ABO fanaŋ be i bulu le, miŋ ye a loŋ ko i si Credico niŋ Cash Power bee saŋ noo jee le. Bundaa 200 ɲoŋolu, i ye wo le soto Gambia jaŋ. I bi taa le i ye i la kodoo taa, wo ye a tara bataa kuu wo bataa kuu ti jee, ali te ali la kodoo saŋ aniŋ Sense Finance la. Ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ka The Grand Bantaba nooma, minnu ka a jiibee n na YouTube channeloo to, m be a fo la le ko ali abaraka baake. Ali tenteŋ ka subscribe Kerafatu la YouTube channeloo to, bari minnu ka a jiibee through n na Facebook to, m be a fo la le ko thank you very much. Ali tenteŋ ka ɲiŋ programoo jiibee, m be kari la ka luntaŋolu naati la le miŋ ye a loŋ ko ali lafita wolu le je la. Jaŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ mu programme le ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la politikoo kuwo dammaa ti, bari m be feŋ doolu fanaŋ kacaa la le miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bankoo la kuwo to. Wo le ye a tinna m muruta naa le bii aniŋ fannaa doo la. Bari foloo ŋa n na moolu dundi, n niŋ i ɲoo kontoŋ, janniŋ m be duŋ na kacaa kono, bayiri bii ŋa luntaŋ baa le soto, miŋ ye a loŋ ko n niŋ a be kacaa la kuu la, miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaalu soola, anduŋ moo jamaa be lafiriŋ ne puru ka a je ko a ye kacaa Gambia bankoo kaŋ. Ɲeene, maa ngi laa dalal beneen aljuma waati. Jërëjëf Buuba, di wax yéen ñépp asalaamualeykum, di leen nuyu, di leen sargal, di kontaan rek ñëwaat nañ beneen àjjuma. Waaye mu nekk àjjuma bu yànj, parce que tey man, tey moom, man tey suma personal tailor bi. Xam nga yàgg naa di leen wax ne Buuba ngi fee brags. Every week mu ñëw naan number one, number one. Xanaa number one jeex na. Man li ma sol, boo leen ko xoolee ngeen xam ne mooy number one. Te man sax nangu naa. Ah, mu ko jeex na. Digoon naa leen ko, waaye gisal nga ko seen bopp. Di kontaan rek, di wax suma naataango yi, suma xarit yi, suma càmmeñ yi. Di leen nuyu rek, di kontaan ci sansey. Ak di nama nag suma xarit bi Fafa. Waaw. Yàkkamti naa mu ñëw, waaye léegi Fafa is resuming next week. Next program. Exactly. Next week, inshallah, Fafa dina fi nekk. Su boobaa ñu dagaase Taalibu. Waaw, ñu dagaase ko. Dafa overstay welcome am. Dafa overstay de. Ah, dafa overstay welcome am. Fafa dafa war a ñëwaatin. Waaye di leen jaajëfal rek, di wax, naka lañ ko waxatee, borom kër gi moom tamit. Di ko nuyu, di ko sant, saa yu nekk damay ne moom ku jar a gërëm la, parce que boo gisee ñu toog fii moom la. Di wax ne rek, amiin, Fatou yox yoxayut. Maa gis Fatou solal ma la lu weex loo xam ne man dama ne, lu weex ku ko ñëwati Fatou solu ko baaxut. Lu weex moo ko moom. Jox leen ko ko. Kuy solatu lu weex, taagoo leen ko. Yox yoxalut, am dignité am, am personnalité am, amiin, te nangut kenn ku ko xoxatal. Parce que xam nga lan la, dafa am valeur te xam kuy bopp, xam boppam, am lu nekk nag. Soo di wax Fatou rek, yow kenn du yow, yow na sa fan di saawaan di baawaan. Di wax it ñi ñuy seetaan, man saa yu ma toogee fii nii rek, tudda leen rek, damay gën a kontaan. Yéen ay tax may fired up and ready to go. So saa yu nekk ñu ñëw indil leen programme bi nga xam ne moom ngeen bugga. Waaye dafa am loo xam ne dafa ñëw suma attention. Gis nga, man damay wax ne nit ñi war nañ maa bàyyi xel nag. Du may bàyyi, waaye ku ma bàyyi da ngay ne temm, doo move. Tant que puusuma la doo move. Ña ma bàyyi mënuñoo move, mënuñoo toog, mënuñoo taxaw. Te nañ xam ne man may Nene Frida Gomez, the voice beyond representation. Te suma tur gi nag di ko cax-caxee fu nekk, taxut ngeen dem, du leen jox buus. Ñëwaat leen ci man, ma delloowaat leen buus yi. Bu dul loolu doo leen leen dem fenn nag. Waaw, Viviane mu ne by force la. Ah, mooy yow. Ma ne ko mooy yow. Xam nga nit ki, tubaab bi, noo ko bañ bañ, bàyyee ko xeesaayam. Understand nga? Waaye doo ko bañ ba pare ne déedéet, da ngaa bañ ne dafa ñuul, mënut a ñuul, xees la xees. So nit ki lu mu mun rek bàyyi ko ko te nga jël Yàlla, lii Yàlla ko dogal. Jël leen Yàlla rek ngir Yàlla. Jël leen Yàlla. MC, MC, welcome back. Buuba, foog naa ne moom nee na wax na yëpp. Waaw. Moom moo si njëkkee wax moom, kenn amul looy wax. Pare na, waaw, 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 waaw. Macha Allah. Yëpp loolu de, macha Allah. Sant Yàlla la. Ñu ngi nuyu ñi seetaan programme bi yëpp, ñu nekk si réew mi ak si diaspora bi. Di nuyu tam suñ gan bu nga xam ne ñu ngi ko am tey. Comme ni ñu koy defee rek, yow yaay wax turam. Di wax ren ne ñu ngi wax ne rek di ñaanal ñëpp, because ñu nekk ni ngi dugg si julli bi. Mbir bi yombut, yal na ko Yàlla yombal ñëpp. Borom famille yi fu mu nekk nii, borom kër yi, di Yàlla day may trop ak jamono fu mu toll nii. Di ñaanal ñëpp rek, di wax ne asalaamualeykum. Thank you so much. A to na moo fele. Na ko na moo fele. Talibo. Yes. Talibo, moolu be tele. I ni baara baake, Buuba. N be moolu bee kontoŋ na, jiibeerilaalu aniŋ mennu bee be comment la jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, ka ali tentu, ka ali jayi. Biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. N na siiɲoolu mennu fanaŋ be jaŋ. Sonko, m be a kontoŋ na, Bayo Sonko. Nene. I ye Sonko too fo le, i jeleta de. Yeah. M be Nene fanaŋ kontoŋ na. Ko a ye a fo ɲaameŋ very soon, Fafa be naa la, a be naa la jaŋ. Wo niŋ wo keta doroŋ, nte fanaŋ m be meŋ miss la doroŋ, wo le mu a la Angale kambaalu. M be wolu miss la le. MC, m be MC fanaŋ kontoŋ na baake. Aniŋ n na luntaŋ baalu. Yoo, ite faŋo fanaŋ m be i kontoŋ na, i timbiloo diyaata baake. Thank you. Yoo, waaye Kere Fatou, pour ka moolu naati jaŋ different sectionolu, ŋa naa ŋa sii ka banta baato ka kacaa. Nte ka enjoy miŋ to le, wo le mu after the program, niŋ ŋa commentolu jiibee. Niŋ ite faŋo be a jiibee. Nte faŋo be a jiibee kaŋ, ka moolu la commentolu jiibee. I ka read le. N ka a loŋ na a duuta le. So, niŋ ŋa a je luŋ meŋ na doroŋ, ka Talibo attack, attack, attack doroŋ, n ka a loŋ ne ŋa i batandi le baake. Bari niŋ ŋa a je i be silence le, n ka a loŋ ko wo loŋ, bari Kere Fatou be wo ɲaa le. Banku kacaa, comme ŋa a fo ɲaameŋ, ko le ɲoo kacandoo, bari i maŋ a fo ali ŋa ɲoo korendi. M be tu la kacaa la doroŋ, niŋ ntelu bota jee, doolu le fanaŋ bi naa la. Jamaane niŋ jamaane loŋ. Yoo, so political partyolu maŋ ke ɲoo jawoo ti, we are partners in development. So, m be kaŋ na miira kuwo le fo, m be Suutiyo ɲiŋ kontoŋ na baake, a la timila diyaa meŋ a ka n kumandi jaŋ. A ka n buuɲaa baake le. Ntelu maŋ feŋ je a ɲaato meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la ka moo dooyaa. Yoo, wo daliiloo ɲiŋ kamma, n na kacaa dulaalu to, n kontaanita baake. Ala baraka baake. Thank you so much. Sirfo? Yeah, a baraka baake, Buuba, bii fanaŋ, muta naŋ kotenke, comme n ka dalita a la ɲaameŋ, arjuma wo arjuma. Ka naa ka kacaa Gambian diŋolu ye, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ. Waatoo bee maŋ ke politikoo ti, tumoo doo m be diyaamu la bankoo la kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ, the current issues, m be wolu le kacaa la. M be n siiɲoolu kontoŋ na, Nene, meŋ ye a loŋ ko waatoo wo waati a ka tara siiriŋ m bala, you know. Ate le mu siiɲoo ti. Ate le mu siiɲoo ti. Niŋ i ye a loŋ ko siiɲooyaa mu meŋ ti, wo le ɲiŋ siiɲooyaa meŋ na kite la baake. So waatoo wo waati ate le ka tara na kiliŋ bala. Tumoo doo n ka crash le, bari bituŋ. No, no, bari i ye a loŋ waatoo doo ate le ka i kaam. Nte ka a je programme o la. No, no, sometimes a ka, ate le ka i kaam. It's good that Nene si bala. Bari n ka feŋ ke le fanaŋ. Ka taki ɲoo. I know. So, na, niŋ ŋa Yankuba maa doroŋ ka taki ɲoo la. No, no, no. Yankuba. Na good friend, MC, comme moo bee ye a loŋ ɲaameŋ, everybody. Moo bee ye n donaati le loŋ. N ka boyi, n ka wuli, tiloo buka boyi, n buka diyaamu. Kuu koleŋ doroŋ a si n call, a si a fo n ɲe ko, "Waaji, naka la nak?" N si a fo, "Waaji, nii la nak?" Ali kunaa ye n call le. You know, "Waaji, waaji, waaji, naka la? Waaji, naka seen place bi?" Kora a fo de. Kono. Kunaa ye n call le de. Meŋ keta i kooma, i maŋ a loŋ. Ko meŋ keta i kooma, i maŋ a loŋ. Sawa ye fo ko, mu ne ma, a ko, Buuba, mu ne bu leen nangu Talibo ñëw KMC de. Mu ne ma fay leen de. Waaw, waaw. No, no, no. Wax naa ko loolu. No, no, wax naa ko, ma ne ko ne Talibo, ma ne ko sama waay la nag. Ma ne demal laajte ko na nga fight. Talibou su ñëwee si kër, na leen di stop de. Laa ko, waaw. So, ok, xam nga, kabiriŋ wo fight doroŋ, kele ke, a rosta. Aniŋ Talibou. Cuku, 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 cuku. Ay, ma hay Talibou la. No. You know, so, you know, I mean, Talibou, i ye a loŋ, moo bee ye a loŋ, nte niŋ Talibou, you know, we are special friends. Comme n ka meŋ fo moolu ye rek, wo le ɲiŋ ti ko, a politique maŋ ke ɲoo jawu. Fafa niŋ a be jaŋ ɲaameŋ, Talibou fanaŋ naata niŋ a be wo le ɲaameŋ. Talibou be taa le de. Fafa ye research siifaa ke. No, i ye a loŋ, no, n ŋa a loŋ ne, i ye a loŋ Fafa. Fafa dafa dem si ministry. Ntelu be dem IOM. Bari i ye a miira de. I ye a miira a maŋ tara jaŋ ɲaa wo ɲaa, i la ke. No, a be full 2 hours, I'm already there. So, Talibou mu n na very good friend ne ti. I know, right? And NPP kono, moo jamaa baa le bi jee meŋ ye a loŋ ko they are my good friends. Yeah. Aduŋ teeriyaa meŋ be n niŋ i teema, n be a continue la. Because nte laata wo le la, wo le mu democracy ti. So, woto bii programme fanaŋ be ke la programme kummaa le ti, niŋ ali be programme jiibee kaŋ a la siyaa, fenke ko di, a tondi, i la NPP fenkoo ɲiŋ, a tondi, Ibrahima Ceesay. A ko ɲaadi? A la siyaa, a la siyaa, na beŋ Buba Zone, na beŋ Buba Zone. Baraka. Niŋ gaalu bota jaŋ, ntolu be taa Bunjaŋo, Bunjaŋo. Bunjaŋo to. Bunjaŋo to. I be samba la Bunjaŋo to. Niŋ i be taa la Bunjaŋo to, i be naa jaŋ na i ye a seneyandi. Wala, Buba, be keta kunuŋ. Kunuŋ n niŋ Minister of Trade. N be nuŋ Eye Africa. You see, i ye a je NPP nkoolu, aniŋ Talibou, n be ɲiŋ fo la i ye. Talk to your ministers. Talk to your people, minnu ye a loŋ ko. These are our ministers. Bari opportunity soto ka a fo a ye. Haa, no, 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 minister ɲiŋ, no, minister ɲiŋ. Nte ye a fo wo ye le. And n ŋa a loŋ ko you will also convey it to other ministers. Okay. Come out and talk to us. Because kunuŋ nte ye a maakoolu meŋ la. You understand? I mean, he was so happy that ko somebody was there to raise those questions to him. Okay. And then, alhamdulillah, kuu jamaa baa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be effort meŋ ke kaŋ, moolu maŋ a loŋ. Kunuŋ kabiriŋ n taata coko coko wo la, a ye wolu bee fintindi le. So, i ye wo loŋ ne kodi? No, n ko, n sonta wo la. Very good. N sonta wo la. So, meŋ ye a tinna i ka balaŋ puru i naa diyaamu jaŋ. Buba, meŋ ye a tinna i ka balaŋ puru i naa diyaamu. Ali naa le diyaamu moolu ye waayi. Okay, n be naa la le, n be diyaamu. Thank you so much. A baraka baake, wo le mu n na paneloo moolu ti. Bii ŋa luntandoo soto le, bari janniŋ wo ko Nene ye a fo ɲaameŋ. Bii n be Omar tentu la ka a jayi baake, ali ye a je le, n na paneloo moolu, a ye n bee le asobindi bii, a ye bayoolu dii moo la fo a paree, a naata a kara fanaŋ. N be a fo la a ye ko Omar, thank you so much. Omar la bitikoo be daameŋ, wo le mu Banjul ti. Omar duŋ moo jamaa le ye a loŋ ne. Niŋ i naata waxoo la, original o, ate le ka a waafi Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moolu maŋ ɲoo soosoo wo la. Ŋa a loŋ niŋ ŋa a too fo, Omar meŋ ye a loŋ ko a la bitikoo be terminaloo maafaŋo la, moo bee ye a loŋ ne, moo jamaa le ka taa jee sandiroo la. Bari, ite meŋ be n jiibee kaŋ, niŋ i buka taa jee, i fanaŋ ye taa jee, i ye taa i ye i la seli bayoo saŋ jee, original waxoo la ka a waafi le, aniŋ bayi koteŋo la, a maŋ ke a ka waxoo doroŋ ne waafi. Niŋ ali ye a kumandi doroŋ, a ka minnu bee waafi, a be a tandi la ali la. Ali Omar call saayiŋ saayiŋ tenteŋ, bayiri n be sali ɲaa tiliŋo le to. Ali a kumandi on 3889750, 3889750, 3889750. Ali taa Omar yaa, anduŋ ate la kuwolu sooneeyaata baake le, moo le meŋ ye a loŋ ko puru ka diyaamu a ye sooneeyaata le, anduŋ fanaŋ a ye balafaa soto le, a ka feŋolu daatalaa le. Kasa le karaloo ɲiŋ ke, Kasa, ntolu faŋo la Kasa, Kisa Creation, ate le karaloo ke. Ali taa Kasa fanaŋ yaa, ali ye a patronize, musoo le meŋ ye a loŋ ko a be businessoo la. Ate le mu, of course, ko Nene ye a fo ɲaameŋ, Nene la number one. So, this panel la number one. This panel la number one. Bii n sonta. N sonta Nene la. So, ali Kasa kumandi, Kisa Creation, ali a kumandi on 3924199. 3924199, 3924199, wo le mu Kasa la number ti. Ŋa luntandoo soto le, bii n be kacaa la miŋ na, wo le mu deportation o ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Ali ye a loŋ ne ko fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i be murundi kaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A diyaamoo be siyaariŋ baake le, wo le ye a tinna bii n naata le puru ka a je ko n niŋ ali kacaa deportation o meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. Anduŋ n niŋ moo doolu diyaamuta le, minnu be ko Yaya wolu, meŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo woosi, i ye a kuwo kumbu, i ko kabiriŋ sanji jamaalu meŋ ye a loŋ ko i tambita President Barrow la mansakundaa koto, i ko deportation o meŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ko a siyaata baake le, a bi naa futa la moo nanka moo miŋ na, saayiŋ a ka munta le ko a bi naa moo 1000 ne sii la. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deport, a siyaata le, kuluŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa siyaata. Anduŋ kuluŋo faŋo miŋ labanta naa la, puru ka deporteelu naati naŋ, wo keta kununkoo suutoo le, doolu jiita naŋ ne. Wo le ye a tinna bii ŋa moo naati miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ daa be moolu kono le miŋ ye a loŋ ko i ye deport naŋ ne, i ye i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ puru niŋ i ye kacaa, bayiriŋ cokoloo ka diyaa wuloo faŋo le daa kono. Ate faŋo bi jaŋ ne, Omar Gassama mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be nuŋ German bankoo kaŋ ne, bari i naata a murundi naŋ Gambia jaŋ. A ye waatindiŋ soto jaŋ ne saayiŋ, niŋ a be kacaa la le, a taata ɲaameŋ, bari muŋ ne bi jee fo a ye muŋ ne ke fo i ye a murundi naŋ, anduŋ a naata ɲaadii le, i ye muŋ koleyaa kuwolu le soto jee. Bari m be Yaya fanaŋ kaŋo moyi la le, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu, of course, migration activist le ti miŋ ye a loŋ ko a be German bankoo kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be diyaamu la ɲiŋ programme to. Omar, i be on Kerfatu the Grand Bantaba le, m be a fo la i ye ko bisimilla. Yeah, assalamu alaikum. Ŋa Kerfatu, ŋa ali bee kontoŋ, atelu miŋ bee be siiriŋ jaŋ. Ŋa moo bee kontoŋ, ali la welcoming aniŋ everything. Aba m be Gambia muumee fanaŋ bee kontoŋ na, aniŋ diaspora, especially minnu be detoo kono baake German. M be i bee kontoŋ na. Nte fanaŋ mu deportee le ti. N naata le puru ka naa jaŋ. Yeah, bari ŋa moo bee kontoŋ, bari m be duŋ na kacaa kono le, ŋa Yaya fanaŋ tentu baake. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i be looriŋ moolu ye, Gambianolu le jee, especially migrant. Ŋa i bee kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, because i ye a kata baake le. Ntelu dunta kuu jamaa baalu le kono, miŋ ye a loŋ ko i te a fo la ko minnu bee ka fo wolu maŋ soto. Ko nte be a kono le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ŋa banku jamaa le maa, bari ŋa a loŋ kacaa kono wolu bee be senkaŋ na le. Bari ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Home and diaspora, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Omar Gassama. Thank you very much, Omar, ka futa naŋ the Grand Bantaba. M be masala foloo, bayiriŋ ka taa fo tubaabu ye i murundi naŋ, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, dimbaayaalu be i bulu, m be masala i ye i murundi naŋ ɲaameŋ. Foloo, kabiriŋ i be nuŋ Gambia jaŋ, janniŋ i bi taa tubaabuduu, i ye muŋ struggle le ke noo fo i naata taa tubaabuduu? Yeah, Buba, thank you very much. Nte ka sembe la dookuwo le ke baake, kabiriŋ n taata school, n na school n danta grade 9, Pa Joof. Yes, aba kabiriŋ n bota wo to, kuwolu naata koleyaa domandiŋ. N naata ka ke maçon, n ka maçon, n ka feŋ jamaa le ke, n ka caméraman ke le, n ka kuu jamaa baa le ke, n ka baluu miŋ na. But ŋa a jiibee ko wolu doolu bi jee ka home, domo, i ye a feŋ ke ɲaameŋ, i ka a domo wo le ɲaama. Kara fii, soke ŋa dookuu jamaa le ke wo to, walla wo hotelolu muumee bee, nte le ŋa a bee kapetoolu laa a ɲiŋ. Yes, aniŋ to do Banjul. Parliament na wo round fonkoolu, nte le ŋa jamaa baa bee dadaa. Yeah, ŋa contractolu taa wo to le after, you know, n naata a jiibee ko one day m batu ŋa wakil, ŋa finti, wo le be sooneyaa la. Yeah, n wakilita wo le ɲaama, alhamdulillah. N taata ŋa ɲiŋ journey maa. Wo ɲiŋ journey koleyaata baake le. N taata niŋ back way. From n taata jaŋ, a to do Banjul, Banjul, ka taa Senegal, ka taa wo ɲaama fo ka futa. Bari a koleyaata le, miŋ maŋ a loŋ, wo te a loŋ na. Niŋ i be a explain na minnu ye, i be a fo la ko, i ye koleyaa ko, niŋ i tambita Gambia jaŋ rek, i si a loŋ ko diyaa faŋo banta. Yes, i futata Karang doroŋ, diyaa banta jaŋ. Diyaa faŋo le banta ka a fo i ye naa naŋ ŋa naa domo teŋ niŋ teŋ, kundiŋ kuyi ka taa wo le. I ye bo jee Senegal bee baŋ, i ka kodijoo commencer kabiriŋ Senegal. Senegal, alhamdulillah, ko mu siiɲaalu ti, but a maŋ easy. I ye bo wo to i ye taa Mali. Mali niŋ i ye a loŋ ko i bota, nte bota time minutes 2013. But, you know, niŋ i ye i muta faŋ i ka a fo Yaya Jammeh ka ali muru. Ŋa wo struggle bee ke, i ye a domaŋ domaŋ wo ɲaa. Doolu bi jee i ka daŋ Mali le i ye muru naŋ. I ye bo Mali, i ye taa Burkina, Burkina fanaŋ. Alhamdulillah, doolu bi jee i ka i la motoolu buŋ ne faŋ, puru ka kodoo taa i bulu. Niŋ i bota wo to i ye taa Niger. I ye a hustle fanaŋ, i ye taa fo Agadez. Wolu bee koleyaa be ɲoo kaŋ, i ye wo bee taki. Ko suula detoo le ye a tinna i bota, i ko i ka taa ɲini doo la puru i si succeed. I ye futa Agadez, koleyaa faŋo bee danta wo le. Kabiriŋ nte baa ye n wuluu, ŋa kandoo miŋ je aniŋ siyo, wo saatee to, n nene moo je, n nene te a je la koteŋ. Kandoo miŋ be wo bankoo kaŋ, i ye naa i ye wo bee taki, i ye desertoo bee taki, desertoo kono i ka moto muumee bee tara a boyita. I ye wolu bee taki. I ye taa fo Libya, i ye futa Libya, Libyanolu miŋ ye a loŋ ko, wolu ka i la kidoolu faŋo test hadamadiŋo le la. I ye naa naŋ i ye kanaal kama kaal, ali suuta kiliŋ, i ye ali bee muta, i ye ali bee samba. Niŋ i ye a je ka moo waafi ko buuroo, wo mu Libya le ti. Niŋ a maŋ ke ɲaa, a maŋ ke ɲaa. Ite be tara siiriŋ jaŋ ne, i ye i samba. I ye pikopoo je a ye loo, i ko i maŋ lafi. Ali ye waha le, ali ye taa. Wolu le ka call ke naŋ, i ka a fo ko i ye n na moo muta le. Saayiŋ niŋ i ye ite waafi 300 or 600, ite la moo ye number dii i la ko wo be Europe le, ite bi naa i be a fo la 1000 euro or more than that. You understand? Kuwolu kono, Libya kay, moo wo moo ye fansuŋ stories loŋ. I ye story wo story loŋ, i ye a loŋ. I ye story wo story loŋ, miŋ ye a loŋ koleyaa, difficulty. Moo wo moo ye wo soto Libya. Nte la story, wo le tante kay, ye kabiriŋ n futata Libya. You understand? N na foloo le ka dinaaroo miŋ taa, i ye a loŋ, alhamdulillahi, ko moo doolu ka i faŋo tanka le. Nte kabiriŋ n bota jaŋ, n nene maŋ je le. N ka smile le, bari n nene maŋ je le, fo n futata Italy. Because waatoo doolu bi jee ka naa le i ka buŋo bee taa. Because hadamadiŋo la londoo be ɲoo ɲaato le. Ŋa dee doo kalamuta, i ka naa le i ka a fo n ye ko, niŋ n wulita, because ntelu moo 83 le be suwo kono. Bari m bee ka laa duuma le. Saayiŋ niŋ miŋ naata i ka a fo n ye ko, n ko, nte siiboota, i ka a fo nte Ustaz. I ka a fo n siiboota le, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, n si taa loo fo a ye tiyo, n ka a ye ko, n ka a ye ko, ɲiŋ ka siiboota ɲiŋ ne la, bari ŋa ɲiŋ sadaa bondi. Doolu bi jee, i si a fo, no, wo maŋ ke problème ti. Doolu si a fo, no, kaŋ problème, ali ye a bula jee doroŋ. Ɲiŋ wo kay, ɲiŋ be diyaamu kenseŋo la. Dee doo luŋ miŋ ne i ka naa naŋ. I naata naŋ duniyaa moolu ye londoo so, hadamadiŋo, Ala ye ɲoo so moolu soɲoo ti le. Doo naata ŋa a ko n ye, bii nte wulita bari n niyo toorata ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ. N ka, ŋa a fo paa bii le, paa bii maŋ danku. Fo second day rek mu, poliisoolu naata i dulaa bee sooraŋ. I ko ali moo wo moo ye ali la ID kaatoolu fee naŋ. Wo moo bee ye ID kaatoo, because moo kana taa dulaa to sooma, wo deesoolu bee kono. I ye a fo i be plan ne la, pour que wo saatee bee reer. I ye wo taa moolu bulu, i ka haa teŋ niŋ teŋ. 2, 3 days, kabiriŋ i ko moo kana finti. Around 8 o'clock i naata naŋ. Ko saatee moo bee arrest. Moo wo moo bi jee. After n bi jee doroŋ, ndeysaan. Doo naata, n ka a ye ko, ay, paa bii, n ka a ye ko i ka sadaa miŋ fo, n ko i ye a je le. N ka a ye ko bituŋ moo wo moo bi taa, i si taa noo. Nte alhamdulillah, Ala naata n maakoyi, n finta wolu kono, wo moolu kono jee. N taata la, ŋa n laa wuloo kono fo wo soomoo. N naata naŋ muruŋ naŋ jee, ŋa kata jee. Moo doolu bi jee i ye i samba le, i ye i lipa le, doolu bi jee i ka katiroolu ke baake. Niŋ i ye a je moolu, ko moolu kanata le i la seeloo kono, because nte maŋ a experience, minnu ye a experience. Wo seeloo ɲiŋ kono i ka a jii bondi every day. Kono i taata jonkoŋ kono, ɲiŋ jonkoŋ kono, i be a jii bondi la, niŋ i ye feŋ soto doo saa, wo nee, i ka a koroti. Almost before 1 week, ali ka huwo soto le, miŋ ye a loŋ ko ali be finti la. Wo ali ye dulaa to. Bari i ka moo doolu buŋ wo to le, i ye doolu buŋ kidoo la, i ka moolu test le, ka moolu buŋ, you know, niŋ i ye miŋ muta. Bari wo difficult bee to, i ka a je hadamadiŋo jee, i ye i soroŋ container kono. Container jiyo, niŋ jiyo i ka miŋ bee ke, niŋ a julonta i la ɲaa ka i wutu. Wo banta emotion tabo, kabiriŋ n bi taa, nte kumboota le fo n futata Europe. Ŋa ita wo dulaa bee maa, ŋa taa ye naa baa funaŋ commence. But I promise, n be kuma kiliŋ fo, kaboo 2012, 13. Niŋ i maŋ i la moo je 1 week, a faata. 2013, 14, i maŋ moo je. I ko i maŋ a je. Moo buka fili Europe de. Moo le ka a fo moo filita Europe, moo buka fili Europe de. I be tara seeloo le kono, i te haaɲi la moo call pour i ye a loŋ ko i be daamiŋ. Bari niŋ i be a daa la, i ko a dunta baa kono, a dunta baa kono. A dunta le, ko bii le a wututa. I maŋ a je 1 week, 2 weeks, 1 month, 2, 3 months, a faata le. I ko nte le ka wutu luŋ miŋ faŋ na, nte jiyo nene maŋ tambi n kumbaliŋo. Kabiriŋ ŋa n faŋo loŋ, n nene maŋ taa dulaa to. Baadaalu niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari ntelu taata niŋ kuluŋo miŋ na. Bii, janniŋ n be duŋ na, fonko naata ko kuluŋo muumee boyita. On that day, moo 447 ye wo muta baadaa la. Hadamadiŋo miŋ doroŋ ka faa wo jiyo kono. Ŋa wo hosuloo bee taa, ŋa wo kirikaraa bee taa, fo ŋa taa ŋa duŋ kuluŋ kono. The day miŋ na ntelu be duŋ na, ntelu taa, ntelu moo 542, wo le be wo kuluŋ kono, duuma niŋ santo. Syrianolu be santo, moo fiŋolu be duuma. Ŋa manage wo le ɲaama, fo n futata. N futata baa teema, n naata naŋ, miŋ naata rescue ye n maakoyi, ye n tambindi, ye n dundi kuluŋ doo kono. Alhamdulillah, n taata wo to. Moolu miŋ fanaŋ ka a fo, n be n baadiŋolu yaamari la wo la domandiŋ. Moo kana a fo i ko soroo be i bulu le, ka a fo i niŋ ko bii kiliŋ fula i ka futa Italy. No, moo kana wo duŋ moo tuloo kono. Moo te wo faŋo drive la noo i futa Italy. A buka wo. No, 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 moo kana wo fo moo ye. Wo mu koksoroo la diyaamoo le ti. Ka a fo i ye tiriri ŋa taa ŋa futa, one day ŋa futa. No, moo kana moo jaahali. Because niŋ i lafita kodoo la moo bulu, fo i ye wo fo moolu ye. So, especially Gambianolu. Niŋ i be bataariŋ, tooɲaa maŋ diyaa. I la moo be ɲiŋ dulaa to. A be ɲaamiŋ, ntelu le ŋa a loŋ. Niŋ i ye a je moo doo ka, a ka moolu la baadiŋyaa tiɲaa le. You understand? I ka tara jee ne moo koolaa maŋ soŋ ka i maakoyi, i ye a baani kuu doolu ke. Wo le, a maŋ ke ko a ka tara i kono le, a maŋ ke intentional ti. Niŋ i te jee i buka a loŋ. Who knows it feels? Ntelu miŋ bi jee, ntelu miŋ ye a domaŋ domaŋ, ntelu le taata, fo n futata ŋa a loŋ miŋ bi jee. Baa kono, i futata Libya, ali ye koleyaa kuu jamaa le taki deesetoo to ka taa fo Libya. Bari baa kono, Ali keta jee ɲaadii le, ali dunta kuluŋo kono saayiŋ? Atolu janniŋ ite ka taa, i ko kuluŋ doo boyita le. Kuluŋ ka boyi le, n ko kuluŋ ka boyi le, i taa i ye a je moo be, ko ntelu dunta kuluŋ siifaa miŋ na. I be a je la kuluŋ doo fanaŋ bi jee a ye duŋ. I ye a fo i ye ko wolu bee faata. Because niŋ semboo naata kiliŋ. Why not? N be ke la ɲaadii? Nte niŋ moolu bi ɲoo kaŋ ne minnu ye a loŋ ko wolu be siiriŋ ne ko i ka see le, a ka deese. Bituŋ n taata already, ŋa n na family tu jaŋ. N ko n ka taa ɲinindiroo la, saayiŋ miŋ naata niŋ wo hamoo fintita, n bi naa muru naŋ kotenke ɲaadii le? I ka consent meŋ soto, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ maŋ hame soto. A maŋ hamoo soto. Ite taa i ye wo hamoo bee ke. Mansakundaa maŋ a kalamuta. Moo maŋ a kalamuta. Family doolu bi jee i ka yolee le i taa. Nte faŋo sometimes n na Acades kabiriŋ n futata jee, waatoo n maŋ futa Libya foloo. N na moolu ye leemunoolu saŋ. I ye n na ko, I don't know, 10,000 i ye wolu kii n ɲe naŋ. Wo 10,000 nte naa buka taa, because niŋ n taata, niŋ ɲiŋ taata ŋa a jiibee rek n ka a dii a la. N be ye a hoso, niŋ ŋa juuroo ke rek, too miŋ to jee n ka a bee dii. Because Gambianoolu ŋa ɲoo kanu le niŋ n fintita. Especially ko i mu Gambianoolu ti. Yes. Niŋ i ko ɲiŋ mu Gambianoolu ti. No, i be a miira ali bee bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Buuba, nte kumboota le, n buka a daŋo bula, because n ka a miira n na moolu minnu naata naŋ. Nte i ka tara jikiriŋ domandiŋo miŋ be ite bulu, minnu maŋ a soto foloo. Niŋ i be doolu, sulaalu ka miŋ laa moo feŋolu kaŋ. No, i te naa jaŋ sulaa kuwo faŋo ye buuɲaa la. I niŋ moolu ka tara saloo la le, AK be i siŋolu koto. AK-47, niŋ i ko salaama, niŋ nte nene, i ko taa sali dulaa, i taata jee, i ko kana taa jee, kana taa, i taata. Niŋ i niŋ miŋ be siiriŋ, ko niŋ i ye AK je, naŋ salaama aleykum, ite ka a ke jee, i niŋ bori baa. Libya koleyaata le. Mennu ye a loŋ ko n be ɲiŋ koleyaa miŋ kono, ntelu si miŋ fo noo, miŋ ye nte siijaa, wo le mu mansakundaa, ntelu lafita ka diyaamu wo le ye, Buuba. Ok. So, n be futa la mansakundaa la karoo la. So, kabiriŋ ite futata, ali dunta, ali naata duŋ. Yeah. Ali dunta Italy le. Yeah. First. Muŋ ne mu i la first action ti nuŋ, kabiriŋ i dunta? Yeah, kabiriŋ ntelu futata Italy. Kabiriŋ, sorry, kabiriŋ kuluŋo ɲiŋ bora, because kuluŋ ka bori le. Niŋ ali taata, ntelu almost one, suutoo 12 le wututa. N taata around wo soomoo wulaarandiŋo. I naata ntelu taa wo to. Wo wulaarandiŋo fanaŋ kabiriŋ i ye n taa, i ye moolu jiibee wo dendiŋo la, i maŋ moo soto jee, ŋa laa wo soomandaa wulita. Kuluŋ baa kono, moo 540 or 440 n ɲinata le, bari wo maafaŋo. Saayiŋ i naata wo kuluŋ muumee bee naata bori. 2 days, complete 2 days n be bori la. Anduŋ a maŋ ke ɲiŋ kuluŋ caka caka doolu de, ɲiŋ kuluŋ baalu, helicopter doo ka tara kooma, doo ye tara ɲaato. A ka ke wo le ɲaama. Niŋ moo wo moo ka a fo moo ye ko, kaari borita le a futa, kulundiŋo taata a futata, wo maŋ, no, no, no. Moo kana i miira wo la. Aniŋ i ka kuluŋ fanaŋ ke ɲaa doolu bi jee ka a pompi le, bulla pompoo, miŋ ye a loŋ ko jaŋ, i te i kisiyandi baake le. Buuba, i te a baŋ na noo, doolu bi jee fo i ye ɲina. Desatoo kono motoo ɲiŋ pick-up i ka moolu miŋ ki jee. You know, i ka dokoo miŋ taa, ɲiŋ dokoo, ko dokoo i ka wo le lopi pick-up kono, ɲiŋ pick-up baa ko, pick-up i be moo 30 something ke la jee. Pick-up kooma. Moo 30 so i be a ke la jee, ka a loo ɲoo kaŋ, i ye a suu ɲoo kaŋ. Ate le ye tara siiriŋ ɲiŋ pick-up dendeŋo la, maybe i be nataaloolu je la. But what is the distance? Oh my God, almost one, i te a, no, I cannot, no, n te wo fo la noo, desatoo kono i te a fo la noo, almost because doolu ka 2 days, 3 days bori. Pick up. Anduŋ niŋ i ka a bori, yeah, pick up i ka a bori ne, mileage o ka a nakindi le. A maŋ ke ka a fo ko i ka a kati, i ka a borindi le i ye a nakindi, i ye a murundi i ye a nakindi kotenke. Desatoo kono. Motoolu buka bori jaŋ. Kono ntelu taata niŋ moto baa miŋ na, wo suuti, because desatoo ka over kandi le. Wo ɲiŋ moto ɲiŋ a ka bori suutoo dammaa, a ka bori wo dammaa, tilibulaa ye relax. Because desatoo niŋ a kandita rek, moto siŋolu ka teyi le. Saayiŋ niŋ a teyita sometimes, niŋ i ye a je sulaa kumboo rek, ali bee paree, moom, ali si a loŋ ko no doubt. Ali be a je la ali ye finti doroŋ. I ye a je sulaa kumboo taata desatoo kono. Because ŋa n na kafuɲoomaa doo bi jee, wo ye a fo n ɲe le ko, itelu taata le kabiriŋ motoo ɲiŋ tiɲaata doroŋ. I start i janjanta because i ye ɲoo saba le, jiyo miŋ be i bulu i ye a talaa. Kabiriŋ i ye wo jiyo ɲiŋ talaa, a ko i ko niŋ i fintita i si a fo n na moolu ye ko n faata. Ɲiŋ dooŋ fanaŋ niŋ i fintita. On that day, I was so emotional. Minnu be a kono, wolu le ka wo loŋ. Bon, Gambiyanoolu ɲanta balafaa la, minnu be taama dulaa, aniŋ minnu ye ɲiŋ kooma siloo taa. I ye a je moo jamaa ye trauma soto, a maŋ easy, a bee ka kusoo start jiyolu kono. Doolu ka mee jiyo kono le, doolu bi jee i la kuluŋ se boyi, doolu bi jee i se rescue noo le, miŋ ye a loŋ ko i ka tara meeriŋ jiyo kono le, i ka kuluŋo dammaa le muta, i ka i la kurtoolu bee wura le. I ka kuluŋ muta wo le ɲaa, miŋ bataata wo ye jolo, wo ye faa. Doolu niŋ i naata, because nte be ɲaamiŋ wo time, moo jamaa le ka n na contact soto, n na miŋ naata, wo si a fo n ɲe n naata teŋ ne. Bari moo buka a fo moo ye ko kana naa naŋ, niŋ i naata i maŋ regret, fo i ye a regret foloo, fo i si wo ke. Fo i ye regret foloo ke. Yeah, i futa i ye wo duu wo to, That is crazy. Yeah. Journey ɲiŋ maŋ diyaa. So, ite dunta aniŋ Italy le, right? Yeah, nte dunta aniŋ Italy le. So, kabiriŋ i dunta, after i naata receive? Yeah, i naata receive. I ye ali samba, i ye n samba kampo to, yes, i ye n samba kampo, because ntelu ŋa flight le taa from, a too duŋ, Sicilia ka taa Milano. 1 hour, 30 minutes. N jiita wo le to, after ntelu be wo le to, wo dulaa to jee, n futata rek, ŋa, comme ça fait ali ka fenkoo ke le, a too duŋ, puru ali la kayiti kuwolu. I ka wolu domaŋ domaŋ ɲoo fee le jee. Moo bi jee 1 month, doolu 2 months, i ka tara kayitu batoo la. Fo janniŋ, bari nte taa maŋ mee. Nte almost 2 months, ŋa wo le ke jee. Kabiriŋ i ye n bula le, n naata a jiibee ko ŋa tara siiriŋ jaŋ, n naata move ka taa German. I taata German. Yes. Okay. Nte be German le to. Ŋa n na kuwo bee ke jaŋ. Sometimes n ka muru naŋ ka naa Italy puru kayiti kuwo la. Yeah, but n be based in Germany le. Yes, n meeta wo le to. So, but fo i ye dookuwo start le nuŋ in Germany? Yeah, German n be a fo la i buka, comme ça mansa kundaa dookuwo, bari nte be dookuwo kaŋ. Yes. So, because i ye ali accuse le, i ko, atolu ye minnu deport, ali ka drogoolu le waafi jee. So, anduŋ ali la record is very poor, wo le ye a tinna tubaaboolu ye ali murundi jaŋ. Fo ite daa be drogue waafi la le kono? Buba, moo wo moo ye nte loŋ, nte nene maŋ sika a la n daa to. Nte nene maŋ sika faŋo test n buloo la, wo ɲaamoo. Anduŋ nte niŋ minnu bee be ɲoo kaŋ, minnu bee ye nte loŋ, wolu be polisoo le to, wolu ye nte moo siifaa miŋ ti. German jee faŋo. Wolu faŋ ka jaŋ complain. Nte ŋa minnu soto kafuɲoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko, Yaya, no, wolu ye a loŋ, comme ça fait. Niŋ n dunta kuu jamaa kono, n ka a kumandi le. Nte niŋ n ka ɲaamoo waafi, n be daameŋ a maŋ wara, ŋa a loŋ ko moo te moo kumpa la. I ye a faamu, i ka n accuse miŋ na, wo maŋ tara sotoriŋ. I niŋ moolu ye tara, nte ka dookuwo miŋ ke, n ka n na container kii wo la. Nte ka dookuwo miŋ ke, n ka container kii wo la. Niŋ a tara nte mu ɲaamoo waafilaa ti, wo mu kuu doo ti. Nte niŋ wo polisoolu te diyaa la. I ye how many attempt le ke n kaŋ, polisoolu le ka a fo n ɲe kana naa. I faŋolu miŋ ka naa n arrest, itelu le ka a fo n ɲe taa, n bi naa la jee. I ye a try i bataata. I ye kuwo bee ke i bataata. Puru ka steady, i ko n ɲe ko ɲiŋ 2023 i be kayitoolu dii la. Wo kayiti diyo, I don't know. Ŋa a loŋ domokinoo fanaŋ be jee. Bari niŋ i naata i ka miŋ fo n ɲe wo le ɲiŋ ti ko, Mister Barrow, i ko ali la dulaa is okay. Ali ye taa jee, ali ye dookuwo ke, anduŋ i be ali empower la. I ko ali la bankoo is okay. It's okay, yes. Everything is okay. Jumaa le ye wo fo itolu ye? Polisoolu miŋ ka naa ali arrest. Police jumaa le ɲiŋ ti? German or? German police. German polisoolu ko la. Ɲiŋ, a too duŋ, Europe a maŋ easy puru ɲiŋ dulaa doolu to, moo koteŋolu ye ke i la soojaalu ti. No, a maŋ easy nak. M maŋ a fo nte maŋ a je de. Because kuwo niŋ i maŋ miŋ je noo, a fo ko i maŋ a je, bari a si ke noo a ye tara jee. Bari i la polisoolu, i buka German moo doo taa puru ka wo ke de, niŋ i la armyolu. A te feeyaa la fo i ye moo luntaŋo taa, German polisoolu la. So, itolu le ka a fo ali ye ko, yes, i ko ali la mansakundaa ko jaŋ be beteyaariŋ ne. Beteyaariŋ ne, ali naa. Niŋ i ye a fo i buka understand, because itelu believe in documents le. Niŋ i ye miŋ sign, itelu believe to wo le la. I understand. Ok, ka minnu fo niŋ a tara ntelu mu drogue, nte ŋa dulaa jamaa le maa. Although niŋ mansa maŋ soŋ puru i ye ate, i maŋ ali maakoyi noo puru fondinkelu miŋ bi jee, i ye a fo mansakundaa ye puru i ye dookuwo dii ɲiŋ na. By force moolu bi taa dookuwo la. Yes. Ite a fo la moo be noo i si. Ŋa n taata nuŋ, baadiŋ buduŋ baa, ɲiŋ la maa fo Yaya, bari waatoo niŋ a maŋ ɲoo feŋ ke baa. N ka moolu je, jamaanoo le ka naa i kamma, i ka i samba dookuwo la. Anduŋ i ka a dii le, i ka i la moolu balundi wo la. I buka wo loŋ fo niŋ kodi kii waatoo siita, Gambiyanoo miŋ ka hustle puru ka Gambiyanoolu jaŋ maakoyi, Buba. I taata anywhere in Europe. Saayiŋ ntelu moolu miŋ ye a loŋ ne ko ɲiŋ saloo moo jelu le naata naŋ. Minnu ye a loŋ ne ko i kalleyaŋ, nte kalleyaŋ fula le saa. Saayiŋ ɲinaŋ nte be wo saŋ na. Hani baaliŋ nte buka miira wo la faŋ. Nte kundiŋo miŋ ye ŋa n na buŋo bee kumaasi, n ko n ka naa loo le. Puru n na paabi batu naŋ Maka this year, a ye duŋ. Nte naata November 11. Nte be wo ke la noo le koteŋ ka jaŋ. Situation o be jaŋ ɲaamiŋ. N taata marché, the first day marché to, n taata jee kabiriŋ n naata naŋ, n kumboota. Ŋa miira, nte ŋa a miira soromaŋ to, i ye a fo mu tiliɲaŋo ti. Minnu buka 50 dalasi soto noo, i be ke la janjaŋ ɲaadi. Ntelu naata ntelu buloo kono, criminality be siyaa la jaŋ ne. Buba, moo maŋ tara moo caayaŋ kaŋ wo la de. Minnu ka naa naŋ every day, hani i be laariŋ ne i ka 15,000 dii i la, or more than that, above, hani i maŋ tara feŋ. Saayiŋ i ye wo samba naŋ, hani 100 dollars a buka a soto noo a month. Hani 100 dollars a buka a soto noo a month. Anduŋ hani a si hustle, nte kabiriŋ n naata n ka kata karaboolu miŋ to, i buka nte joo feŋ na fo 10 euro. Wo be nte nafaa la muŋ ne, a be n na family faŋo nafaa la muŋ ne? Slap o, nte ka ɲiŋ ne laa baake, you know. Ɲiŋ ne ntelu dookuwo ti baake faŋ, n ka ɲiŋ ne laa. Yes, niŋ i ye moo soto i be a maakoyi la. I se square meter kayinoo 30 euro ti le, 40 euro. How many 40 euro le be jaŋ? 2 days i ye janke i ye a baŋ. I ye i la kodoo soto. A ka wo le dookuu nuŋ jee. Yes, n ka wo le dookuu jee. That is sad. I'm very sorry for that. So, saayiŋ, i maŋ naa kayitoo dii i la, i ko i be i seyindi la naŋ. I ye ite muta muntoo le? Jee n taa muta, nte ka taa dookuwo luŋ miŋ na faŋ. Comme ça, n taa muta Nabo, i ye a loŋ, jee niŋ i bi taa i la asil kodoo i ka a dii i la. Ko every month, i ka 15,000 dii i la. Sorry, astagfirullah. I ka kodoo dii i la miŋ ye a loŋ ko about 400 euro. Ite le ka a jiibee, anduŋ niŋ i maŋ wo fanaŋ taa, I mean, i ka problemoolu le kaŋ, i ka a fo maybe bandiyaa la, wo i ka kodoo soto ɲaadii, because Europe i ka control ke baake le. Wo kodoo niŋ i maŋ a taa fanaŋ, it's okay, maybe itelu to, but niŋ i maŋ a taa i ka i control le, miŋ naata i maŋ wo kodoo taa, woto i be ɲaama waa fo le. So by force fo i ye wo kodoo ɲiŋ taa. Wo kodoo niŋ i be a taa la i ka moo jamaa muta wo le to. I ka moo jamaa muta wo le to, a maŋ ke ka a fo ɲaama waa fo i jamaa. Yes, doolu bi jee i si a muta noo, i si i muta noo wo la. Because a maŋ ke Europe, Gambia jaŋ faŋo ti, i ye moo muta siiɲaa kiliŋ ɲaamoo, i ye i muta, Europe te wo ɲaama. Niŋ i ye a ke kiliŋ, i be i muta la, i ye i warn, i ye a fo i ye a bula, kana a ke. Fulanjaŋo fanaŋ, i be i muta la, i ye i detain domandiŋ puru i si a bula. Sabanjaŋo, yes, i ka i muta noo. You understand? Bari ka a fo ko, you know, i naa i ye i muta, i ye i soroŋ tenteŋ ne de, i ka i advice le a bula. So ite taata wo kayitoolu taa, i ye kodoolu taa? Yoo, nte ŋa na dookuwo la, n ko kontaraakoolu be nte bulu le. Although, nte niŋ moo maafaŋo meŋ vicinity miŋ moolu ye ɲoo la, nte niŋ wolu le ka dookuwo ke baake. You understand? Niŋ, comme ça, niŋ n ye ɲiŋ dookuwolu soto, suukuŋ dookuwo la, niŋ miŋ be dookuu polisoo la, a ka kontaraakoolu ɲini. Kontaraakoolu be nte bulu le, mennu ye a loŋ ko alhamdulillah. Hani saayiŋ i be kaŋ kumandi le ka a fo n ye, niŋ i murunta naŋ, n si wo ke, n ka ite le batu. Saayiŋ nte naata jaŋ, i ye nte seyindi naŋ. Nte buka, nte la family ka miŋ faŋo domo, nte maŋ wo soto noo joo kono, nte be ke la ɲaadii? Nte ka kuraŋo miŋ faŋo jani jaŋ. Anduŋ wo maŋ ke nte ti, wo moo jamaa, jamaa, jamaa loŋ. Mennu ye a loŋ ko i niŋ i be forum kiliŋ. Niŋ i ye ite la kuwolu fo i ye, nte ka ɲina ite taa la. Nte Europe jee, nte na dookuwo is okay. Comme ça, ali fee telefonoo loŋ aniŋ tendiŋ de, but na wonteŋ, the seeing is belief. M be a yitandi la, nte ka ɲina dookuwo. Nte aniŋ ɲiŋ turookoolu, ɲiŋ diŋolu, is clear. Nte, n ka wolu dookuu baake le faŋ. Ɲiŋ motondiŋolu teŋ, puru na dookuuraŋ feŋolu. Paariŋo bi jee, a ye feŋo doolu saŋ puru nte loŋ. N naata le ka dookuu, niŋ a ye kontraakoo soto, alhamdulillah. N si miŋ ke noo over 1 week, ŋa n na 1000 soto, nte be wo ke la jee le ŋa wo soto? M be a soto la muntoo? Less than a week, n ka n na 1500 soto, 1000. Because niŋ i ye wo laa moo woo moo, i ye a taa kontraakoo niŋ a la feŋolu bee. M be a soto la muntoo la jaŋ? Wo moo jelu le be siiriŋ Europe, minnu ye a loŋ ko doolu bi jee trauma soto le i bi jee le. I ye taa jee i ka a fo i ye ko, kotiki waatoo i si i buwa. You won't believe ko ɲiŋ ɲaamaata le. Ite faŋo, moo doolu faŋo be wo dulaa, ite a loŋ ne ko ite, jaŋ moolu buka wo loŋ ko i ye problem soto. But because of puru i la family ye tara kontaani kaŋ jaŋ. Minnu ye a loŋ ne nte ka moolu miŋ maakoyi, saayiŋ nte be wolu maakoyi la noo. Aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ne i ka moo moyi i la koridaa maakoyi. I ye naa niŋ i ye wo bee ke Buuba, niŋ i be i deport la naŋ jaŋ, it's crazy. I be a muta la ko nte ka taa dookuwo la. N futata ŋa n na feŋolu wura, motoo be n batu kaŋ banta. Polisoo le ye n na bundaa konkoŋ. Kabiriŋ i ye bundaa konkoŋ, n faŋo sobita le ko feŋ loŋ, because ŋa a loŋ ko polisoo, i maŋ a konkoŋ faŋ. Because niŋ i ye a moyi karati rek, polisoo dulaa bee bundaa caaboo be i bulu. Niŋ i ye a moyi karati rek, i si a loŋ polisoo loŋ. Kabiriŋ ŋa a moyi rek, n ko ɲiŋ polisoo loŋ. After ŋa n na paariŋ ko, kabiriŋ i ye bundaa yele, i ko n ye ko, i ye n kumandi, i ko n ye Umar, n ko yaa, i ko n ye Gambia, n ko i ye muŋ ne ke, i ko n ye naa. After ŋa n na paa bii ɲiŋ kumandi, wo naata naŋ. Ko saayiŋ a bee mu keebaa le ti, a ko a ye yes, ŋa kuu jamaa le ke puru a ye steady, bari ate maŋ a ke noo. Because suwo kono le be balandiŋ. Niŋ a tara wolu sonta noo, ate is okay. After ŋa a ke wo le ɲaama, i ye n muta, i ye n keeni. Meŋ faŋ ka n baluu miira faŋ baluwo kono, i maŋ feŋ ke, i ka naa i ka i keeni. I ka ali keeni. Ka i keeni Buuba, i dii tara jee, i ye i belt jaŋ, i ye i siŋolu belt, i ka a fo ɲiŋ ye muŋ crime le ke. Buuba, fondinkee, Gambia be bataa miŋ kono Europe. Niŋ moolu maŋ balifa n ye noo, i kana kuma fo n ye. I ye moolu bula jee rek. Minnu bi jee, niŋ i te i maakoyi la noo, i kana kuma fo i ye. Gambiyanoo ka a kata le. Nte bi jee le, ŋa a je le, ŋa dulaa jamaa le maa Europe. Bari niŋ i naata naŋ Buuba, ɲinnu ka miŋ laa i kaŋ, i ye i keeni. Because wo le nte loŋ ne, bari hani wo bee ko i la luwaa loŋ fo i ye n keeni. I ye n buloolu siti, i ye n seewo siti. M maluta le faŋ that day, I feel sad. M buka lafi moo doolu faŋo ɲaa ye n je faŋ. M bi taa n na dookuwo la, m bi taa, m bi naa. Niŋ m be n na container sarisee la, n ka a sarisee bundaalu to jee. I ye fanta. Saayiŋ niŋ a tara nte be time 3 la wo feŋ doo, m be wo ke la noo le. Doo ke la noo, ŋa naa naŋ funaŋ, n futata daamiŋ funaŋ airport to, i ye n samba, i ye n detain. Nte la first day, moo jelu, i ye detain jelu le ke n na. Ŋa n na time doo ŋa a jiibee, ŋa 4 months ke seeloo kono, n maŋ tuus ke, n maŋ ɲaama saŋ, n maŋ feŋ saŋ. Fo Gambia government ko ŋa naa, wo dammaa. 4 months, 2 weeks n be seeloo kono. Corona le tinna i ye n bula faŋ. Anduŋ wo seeloo kono, i ka miŋ domo jee, there's no respect. Niŋ i ka naa jee, i buka i pengu, i buka feŋ dii i la, ite faamaa je over 8 to 10 years, 9 years, i buka feŋ dii i la, dankoro niŋ i bi taa luŋ miŋ na i ye i loo taa. Ntelu fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko n be siiriŋ, ŋa diyaamu mansa ye, mansa buka feŋ fo ɲolu ɲe. I buka maakoyi noo feŋ na, i te feŋ fo la ɲe, niŋ i ye feŋ fo, i bee be silence. I ye n muta wo ɲaama, i ye n samba, ntelu kabiriŋ n ka naa airport, München Airport. I ye n bo 1 week, ŋa 2 weeks le ke seeloo kono. I naata n samba naŋ. I ye n samba airport, anduŋ i ka manœuvre, i buka lafi moolu ye a loŋ ko i be fonkoo la. I be n deport kaŋ. I faŋo la moolu, i buka lafi i ye a loŋ. I ka ali bee ke feŋ ne kono, i ye ali bee kili domondiŋ, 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 domondiŋ. I ye naa samba fo airport to. Ali be kendeŋ. A jarata miŋ na, jarata wo le baluwo kono. Moolu te fo luntaŋolu te ntelu la jaŋ. Luntaŋolu be dulaa doolu to. Naŋ ntelu ko Gambiyanolu ko, mansa ali m maakoyi. Puru ŋa kuu ke noo, dankoro n ka jaŋ ne ba. Nte every month, nte nene maŋ taa Europe, m maŋ a kalamuta karoo miŋ na m maŋ kodoo kii. Wo nene maŋ soto. Niŋ ŋa wo bee ke naa naŋ, ntelu moo kiliŋ wo moo kiliŋ, police saba le ka i guard. Moo kiliŋ wo moo kiliŋ. Niŋ i bi taa sumanaa la, niŋ i ye a je i be a miira ko ɲiŋ taata moo le nooma State House. Doolu ko i be i faŋ faa la, kabiriŋ ŋa a jiibee. I ko i be wo ke la, ŋa moo doolu je, wolu ka a fo nte boy, n te taa, n be n faŋ faa la. N naata n diyaamuta, polisoolu miŋ be n kuŋ, donc it's okay. Ali n bula ŋa diyaamu ɲiŋ ne. Ɲiŋ ne mu n na Gambiyanoolu. A maŋ soŋ. N ko a ye ko, n firiŋ doroŋ, nte maŋ ke taa fulaa to, n bi taa, ŋa taa ŋa diyaamu, ɲiŋ mu Gambiyanoolu ti. Niŋ wo nte, i taa kuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a te easy la. Wo taata, n futata foloo miŋ na, n ko a ye ko, a be ɲaadii? A ko ɲaa be jaŋ. N ko a ye ko, n lafita le ŋa kacaa. A ko n ɲe okay. N ko a ye ko, kana i faŋ faa, i m baa niŋ. A ko n ɲe ko, no, haa, feŋ ne be ite bulu suwo kono, wala ne ko fo, ntelu miŋ ye a loŋ ko wulita laaraŋo kaŋ. Polisoolu miŋ ka naa i arrest, aniŋ minnu be saatee, ko i nenta wolu je la de. Minnu ka naa i arrest. Suutoo minnu ka naa i arrest. Gambia moo te a fo la i ka wo je, because wolu ka meŋ ɲaamiŋ, ite te wo siifaa je la Gambia jaŋ faŋ. I la bundaa kere ɲaa ɲaa ka yuku le. Wolu ka trauma le dii wolu moo jamaa la. Buba, i ye naa wo to fo, i ye naa wo daa, i ye wolu samba naŋ, i ye i bee siti, i be bambandiŋ kuti. I ka a fo niŋ hani kurutoo faŋ i bi taa sumunaa la, i buka i sumunaa noo. Fo ntelu mu miŋ ne ti Gambia, fo ntelu te ko niŋ minnu bi jee, i buka wolu deport, i ka ntelu le deport, i ka n muta teŋ. Fo mansa te balafaa soto noo ntelu ye baŋ i ye n jiibee. I ye a fo ko ɲiŋ fondinkeelu miŋ bi jee, minnu naata, it's okay. Bari minnu maŋ naa, i ye i bula jee. Moo jelu le bi jee, tubaaboo le miŋ fo a bi naa la 4,000 some hundred or 5,000, a bee bi naa jaŋ. Niŋ mansa maŋ a buloo loo, a maŋ diyaamu. Ɲinnu miŋ ka naa jee ka diyaamu, wolu teŋ de. Adama le be loo la a diyaamu, a fo ko ali ɲiŋ ke teŋ, niŋ a diyaamuta a banta. Bari niŋ a maŋ diyaamu, wallahi, konjira n ka atelu bee jiibee jaŋ. Bari niŋ i taata, ite ka bayi niŋ i ka president kaɲoo je. Ntelu la kuwo ɲanta atelu balafaa la le. N maŋ tuusu ke jaŋ, n maŋ feŋ ke jaŋ, n maŋ suuɲaari ke. I ko n ka doloolu le miŋ, n ka ɲiŋ ne ke siloo kaŋ, n ka ɲaamoolu le waafi noo. De miŋ jere airport ŋa wo le fo, n ko i ko there is no minister miŋ diŋo be ɲiŋ deportation o kono. Hani minister kiliŋ moo te loo, nte loota, n na step dad benta jee. A ko n ɲe he, he, de, n ko a ye nte de, i dinta ɲiŋ kono. Nte miŋ naata naŋ, n faamaa feŋ te a bulu, n baamaa feŋ te a bulu, wo le ye n sayindi. Nte baa faata n kooma le. N si a fo nte la family jamaa baa faata n kooma, Buuba. Nte ŋa wolu bee je. N naata naŋ ka minnu bee maakoyi, Buuba, saayiŋ, nte si wolu maakoyi noo? I ye ali bulandi wo deportation camp, i ye ali bondi wo to, i ye ali keeni, i ye ali muta. Ŋa moolu maani ne le, doolu ka m maani ne faŋ, i faŋolu ka a fo n ɲe ko, kana Mandinka kaŋ fo, tubaabu kaŋ fo, n ka a fo i ye hani. Boy doo bi jee fo a ka a be n junku la, a ka a be n head la, n ko a ye no, n ko a ye domaŋ domaŋ. I lie to them. Ŋa wuli a fo, n ko ali n call, niŋ ali n call, niŋ n futata. N be kuu jamaa le ke la noo. Saayiŋ niŋ n bota miŋ yaa, ŋa taa ɲiŋ doŋ yaa. Ŋa bo ɲiŋ doŋ yaa, ŋa taa ɲiŋ doŋ yaa. Ŋa i bee teemundi wo le ɲaama fo alhamdulillah, naata nte free. N ko i ko saayiŋ, ali i bula. Ntelu maŋ ke criminal ti. N maŋ feŋ tiɲaa jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, moo te a fo la ko, nte ka n faŋo ke number one. Ali a fo n ɲe, nte ŋa miŋ ke ali la jaŋ wo. Kayitoolu bee bi jee le, fo nte ŋa strafe faŋo soto jee, wo le n juloo debt. Siiɲaa kiliŋ na, n na first time i ko i ye n samba airport to. I ko ŋa duŋ, n ko n maŋ taa duŋ. I ye n junkuŋ junkuŋ jee, bari n maŋ soŋ. Mile niŋ i ye n saba, n buka taa, ŋa n siŋ ke plane o to, n buka taa. I ye n samba. I ye n almaŋ 700. I ye n soro wo la for 4 good months, 2 weeks. N maŋ tuusu ke, n maŋ feŋ ke. Niŋ itelu ka a fo ntelu ka kuu le ke jee. Saayiŋ moo ye finti naŋ duniyaa kono, miŋ be a fo la ko ɲiŋ mu criminal ti Europe. N be n na haajoo la, n be n na kuwo la. Ŋa naa fo ŋa futa fo Europe, Gambia jaŋ. Niŋ wo naata le, i ko i be m maakoyi la le, i be m empower la. Niŋ i taata daa wo daa. Kabiriŋ ka naa, sorry, kabiriŋ ka naa fo m futata wo dulaa. N ko yaa ɲinnu moo miŋ bee ka naa jee, n ko 25 le naata. 10 o 15. Ate la batch moo jelu le naata? 25 le naata. 25. N ko 10 o bee is okay, a little bit okay. Bari 15 o bee, i bee maŋ tara ko normal. Moo doolu siita plane o kono, i siita teŋ ne fo i futata. I ye a loŋ niŋ a maŋ ke le i buka a loŋ. Anduŋ Gambia nuŋ moo bee ka mali le de ka a fo ko mu deportee le ti. Honestly speaking. I ka trauma story, nte faŋo ka ke n na. Niŋ i taata dulaa doolu faŋ ko i buka i danko faŋ. Yeah. Yes, n taata n na friend doo yaa dee doo, a naata holidays, n taata ŋa a kumandi, n ko a ye boy. N ko a ye ko, bari i ye n jutu ne ate, a ko n ye no. A ko n ye hakkiloolu be looriŋ wo kaŋ doroŋ. A ko n ye miŋ ke jaŋ moolu ye wo je le, bari a ko n ye ko kana feŋ. N ko a ye no. Boy, moolu jututa nte la, a ko n ye no. N ko a ye deportation o, niŋ ŋa miira doolu n na family. Niŋ n maŋ finti n dammaa suwo kono, a ka n disturb. Because ŋa bakaasoolu miŋ tu kooma. Moo te nte maakoyi la noo, wala niŋ i bulu be ɲoo kaŋ. Fo niŋ ŋa a tara m muruta jee. Ŋa miŋ ne ke? Moo jelu le keta wo la? Yaya ɲolu, wolu baarata i kaŋ ne. Naata fo jaŋ wolu muumee bee. Mansakundaa hani feŋ, i maŋ feŋ fo n te, IOM. Wolu le paasoo dii n na, ŋa a moyi ko moo 11,000. 11,000, wo mu meŋ ne ti nte le. I ye moo bondi naa a be ali dookuwo la. Wo ka jelu le jii a month? Tiloo faŋo dammaa, wo le siyaata wo le ti. I ye i ɲaa kaasaa. Mansakundaa hani bututu i maŋ a dii nte la. Saayiŋ fo ali maŋ i ɲininkaa? N taata ministry. Ministry Foreign Affairs. Foreign Affairs, n be muru la jee, maybe next time. Puru ka taa another letter doolu samba. Bari ŋa a loŋ, niŋ i be m jiibee kaŋ, i be wo ke la, i be wo feŋ ke la. N ko i ye ko, n taata jee, n ko i ye ko, ntelu mu deportee le ti. N naata le puru ali ye m maakoyi, n lafita le puru ali ye m maakoyi. Because baa ali ko ali se empower noo le. Ali se kuwolu ke noo le. A ye ko n ye ko, ntelu maŋ feŋ landi ate le. Ministry ko i maŋ feŋ landi ate. I maŋ feŋ landi nte, wallahi. I ko i maŋ feŋ landi nte le. The first deportees, i ko no, minnu naata naŋ free will, comme ça, minnu naata i faŋo le. I ko i ka wolu le programme. Deport, miŋ ye a loŋ ko, haa, you are comme willing, comme ça, lafita le ŋa muruŋ. Ok. Yes, i ko i ka wolu dammaa le. Saayiŋ ntelu miŋ ye a loŋ ne ko i ye ntelu samba naŋ, i ko ŋa naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite be miŋ na ke la ntelu deportees le. I ye m samba naŋ, n na family bi jee, n na moolu bi jee. Ɲiŋ bannaa miŋ ka naa naŋ, moo jelu le ka benefit ntelu la? Omar, m be muru la i kaŋ ne. Thank you very much. M be kacaa la. Nene, dégg nga story Omar bi ak about the deportation. Omar bokk na si ñoo xam ne isi nañ leen. It's very sad though. Gis nañ ne even barki démba am na ñu ñëw. Beneen gaal dafa ñëwaat barki démba. Lan moo nekk sa opinion about this deportation? Buuba, jërëjëf. Ba pare, baax na ñuy waxtaanee yi parce que lii tam nekk na loo xam ne, su ma waxut ne moo gën a important, waaye bokk na ci affaire yoo xam ne dafa important. Parce que boo dégloo story bi, this is not the first time maa ngi jokkalante ak deportees yi, o di déglu seen stories o seen jafe-jafe. Waaye saa yu ma toogee, am this up close personal conversation ak ñi nga xam ne ñoo ci jaar, o ñi nga xam ne ñoo fa nekka, ñu ngi dunda lu mel nii, daf dee mel ni lu ees si man. Parce que ku déglu explanation am bi, di nga xam ne am na jaar-jaar, te jaar-jaar bu métti. Te man li ma ci jàngat mooy, ku ma mun di waxal rek, pour man dama dee foog ne kooku la bosam gën a métti. Koo waxal rek da ngaa foog ne ka nga waxaloon o ka nga déglu woon jaarut ci dara. Kii la bosam gën a métti, kii la bosam gën a diis. Xam nga, man dama dee wax ne rek, you know, as human beings, nit defaruñu, tubaab ak man-manam yëpp ak xam-xamam, lu mu nangut a defar ba tey mooy nit, jox ko bakken mu jóg dox, dem toppatoo soxlaam. Loolu man-man boobu noonu ci Yàlla rek la newangum. So kon su dee ne Yàlla mooy defar nit, mooy def, moo ko jox bakken, nit dafa nekk lu am importance, lu am valeur, lu nit war a fonka. So su nekkee ne Yàlla moo defar nit ki, dafa am àq ak elleef. And then, àq ak elleef boobu noonu lu ñu war a sàmm la, tankaa ñun ay nit ñi daal, askan ak fu mun a nekk daal, dëkk bu mun a nekk. Waaye soo ko seetloo, you know, a right of a human being, it's something very important and it should be respected and guaranteed. Everybody has a right. Everybody has a right to movement. Everybody has a right to migrate. Everybody has a right to seek asylum wherever they feel safe, wherever they feel that they can live and be able to make something out of their lives. So it's a right boo xam ne is guaranteed by international law. So kenn warut a jël loolu noonu. So affaire bi ci ñetti fànn la. Comme ne nit ki, comme man mi bugg a dem beneen dëkka, am na dëkk bu ma jógee foo xam ne citizenship bi dëkk boobu laa. Then fi ma bugg a dem, boobu tam beneen dëkk la. So dafa mel ni ñetti part la fii. Man la, suma dëkka ak dëkka bi may dem. So these are all rights yoo xam ne has to be guaranteed. Man as a migrant, you know, suma dëkka ñoo ma war a njëkk a protéger, ñoo ma njëkk a war a protect. Man it am na protection boobu noonu dama ko war a value also. It's not a privilege, it's a right. And fi ma dem tamit dañ war a protect that right boobu noonu. Waaye tamit man tamit am naa obligation pour make sure ne su ma demee foofu noonu, laws yi nekk, luwaa yi nekk ci dëkk boobu noonu, ma respect ko, ma jaaral lu nekk ci luwaa, parce que dëkk bu nekk dafa am luwaayam. Te luwaa yi dëkk bu nekk dafa utee. Waaye tamit suma dëkk man fi ma jógee, it's obligatory on them pour ñu make sure ne si dëkk bi maa dem tamit, ñooñu noonu respecté nañ ma, te sàmm nañ suma, jox nañ ma suma àq ak suma yelleef tànkaa doomi aadama. So ñetti boor la fii nii. Moo tax it da nga dëkk bu nekk, boo gisee ñuy ne am nañ embassy or consular si beneen dëkk, du ne office rek la ak pour status ak prestige ak xaalis ak yooyu noonu. Boo gisee ñuy create yooyu noonu pour ne xam nañ ne loolu wane na ne ñun, dëkk yi d'accord nañ ne nit ñi dañ war a criss cross, ku nekk mun ngaa dem fu nekk. So su nekkee ne suma doomi réew dem nañ feneen, war naa fa am ñi nga xam ne ñoo leen di sàmm pour gis ne dëkk biñ nekka, nekkuñ di leen maltreat, nekkuñ di yàq seen luwa, di ñoom suma doomi réew nekkuñ di yàq luwa. Ba pare dëkk boobu tamit ñu ngi sàmm, jox leen seen àq ak seen yelleef ak yooyu, yàquñ leen. Loolu moo waral loolu ngay am these embassies, these ambassadors, these high commissions ak yooyu. Loolu mooy njëriñ bi. Waaye man li ma gis mooy, te li ma mun a wax mooy suma dëkk man Gambia, aka ñu mun a am embassies yeneen dëkka, am fii, am fii, am fii, waaye ñu yooyu noonu, office yooyu, lan lañ nekk di def si dëkka yooyu noonu? Parce que dama feel ne su nekkee ne ñu ngi def li ñu war a def, yi ñoo gis nii duñ ko gis. Man awma si problème, because I had had a conversation some time ago with the German consul, naka lañ ko, not the consular, it's a representative or naka something fair or whatever. I forgot the title of the guy. Chargé d'affaires. There you go. Thank you, my friend. In the Gambia. And these were the questions I posed. You know, I asked a lot of whys. A lot of whys. But at the end of the day, moom si boppam, you know, mu ne ma, my sister, I'll be honest with you. Some, they have, you know, exhausted all the protocols to try to seek asylum or to make their stays legal in the country. So in that case, if they've exhausted everything else, the only option is to take them back. Some, maybe they seek for asylum and maybe they don't have a good representation or so. Some, maybe they were in the wrong place, you know, at the wrong time, or at the right place, you know, the right place at the wrong time or whatever. There's so many things encompassed in this. Waaye after all, mu ne ma, after all, this is a diplomatic relationship issue between country and country. And moom dafa believe ne this is dialogue. Once countries ñu toog, ñu d'accord, because country bu nekk, mu ne ma, when you come to the discussion table, your paramount and priority is to protect, you understand, the interests of your country and your people. But when you come to the table, first of all, you're intimidated. First of all, you subdue. First of all, you don't read between the lines when it comes to documentation. Mu ne ma, these are the things that happen. Understand nga? As somebody koo xam ne moom dëkkam interest am la fi lii. Waaye outside of, behind the camera because of the relationship. And mu ngi doon open up di wax yi nii. And then danga, you feel little sitting there and somebody tells you, it only takes something, a little thing for your country to do that, and this thing will be solved. So why would I believe if my own people come and tell, "Oh, we've done everything possible, but we can," they have to come. Yes, gi nga dëkka, they have a right to say, "I don't want you in my country." And nobody can question it. They don't want you, they don't want you, they can send you. But they cannot treat you like an animal, like he explained the way they've been treated. You have to be treated like a human being. Your dignity and your respect should be maintained, not be treated like, and even animals in Europe, they have rights. So I don't think I would see any animal, unless mu nekk animal boo xam ne is a stray dog, dafa dangerous, ñu chain la or ñu shoot la. But a normal animal, duñ ko chain, surtout a normal human being. So it just comes back here. You know, we have a government boo xam ne, man, in my own opinion, there's so many questions to be asked. One, there is no transparency in all this. They continue to lie and lie and lie. They continue to be manipulative. They continue to misconstrue. They continue to sugarcoat and not tell the people the truth. Man, awma benn problème soo ma ne, understand nga, sa doom mu ngi Europe, def na crime bi, def na crime bi, man óor na ma ne crime bi méngoo wut ak loi or whatever. Sa laaw la, man maa leen di wax ne indi leen ko. Paas bi moo ñëwee sa man maa ko fay. Government bi du ci am pour dugal butut. Waaye all said and done, mënuñoo negotiate to have our people stay there. Indi nañ leen. What is our government doing to make sure ne these people have this social psycho support, the therapy, the mentorship, the coaching, and then get them into gainful employments to be able to gain something? Obviously, they cannot be gaining what they were gaining in Europe because it's totally different. But to distract them into something that will really not take their mind back to what they've lost, pour ñu mun a fit into society. Loolu moo tax suñ frustré, ñu mer, because anga am na fu moo toll. Gi nga xol du oom biñ koy bës. Am na fu moo toll, danga koo bësa, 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 bës, and then you burst out. Ñuy throw temper tantrum, go out there causing this all crime. And then this thing of, oh, the deportees, the deportees. Comme ni ko kii waxee, the stigma that is attached in being deported. Man gis naa fi koo xam ne deport nañ ko. Mu ngi am a mechanic garage right now from America. I mean, you want a proper diagnosis of your car. If you don't go to his garage, you don't get it. Because it's a qualified mechanic. Kooku su la waxee story am, lim ñàkk America, the kind of garage bu mu fa amoon, ñu deport ko mu ñëw. Why? Because of am na the support system, family, friends, ñu support ko mu build up, am a garage, ñu jëndal ko ay bagages, yónnee ko ko. Garage bu mu amoon foofu noonu am na ko fii nii. Yes, charges yi are different. Yeah, they are different. Waaye yet still mu ngee dunda. Su la waxutee ne man dañ ma deport, because of the support, yeah. Because of the support. So we can change this, we can twist this thing. Waaye to tell you ne, understand nga, you go to a country, you did not go there for nothing because you feel that you're not making anything in your country and you're not getting the support. Hope is lost. Kenn dimbalewu la. Nga ne xaaral ma dem feneen pour try, just pour bugg a tekki, just pour bugg a mel ni sa ay morom, just pour bugg a teral sa family, just pour bugguloo depend si kenn. Waaye yet still, understand nga, kenn nekkul di la, I mean, it's disheartening. It's honestly, and I sympathize with you. I am so sorry. I know a lot of people are going through this. And you know what? Don't give up. When there is life, there is hope. I mean, it's gonna get better. But it will only get better if you guys keep fighting and keep raising your voices, amplify your voices to sensitize the masses. You understand? I mean, don't depend on the government because they have not done it for batch number 1. It's what, batch 36. It's not gonna happen for you. You understand? So you just keep on doing what you're doing. And I mean, Yàlla dina ñëw daal, waaye métti na. It's really, really sad. It's emotional. So, dañoo dem ñu déglu Yaya. Yaya is a migration activist. Moom mu ngi German. Yaya be German le, ate mu migration activist le ti. Meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu about this deportation la kuwo la, a ka loo i fee baake le. M be a play la le, ate la fenkoo ɲiŋ, wo koolaa ŋa naa sawuŋ, janniŋ m be MC naati la aniŋ, of course, Talibu. So, niŋ ŋa a lamoyi ŋa naa, Charles be a slot la le fenkoo to. The current deportation trend, meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ between Gambia government aniŋ European Union teema, ŋa a loŋ m be temboo miŋ na, a maŋ Gambia diŋ-wo diŋ kumpa. A bataa baa, a tooroo bee be laariŋ moolu miŋ kaŋ, wolu lemu Gambia diŋolu ti minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu bankoolu kaŋ. Sakantuma minnu ye a loŋ ko kayitoo te i bulu. M be ɲiŋ temboo miŋ na, seendiroo ɲiŋ niŋ European Union na authorities olu, wo lemu i la kanteelu, i la mansakundaa moolu, niŋ i ye i ɲininkaa, ɲiŋ deportationo be laariŋ kaŋ jamaa le kaŋ. Daanaka muŋ ne ye a saabu ɲiŋ deportationo be ke kaŋ teŋ? Muŋ ne ye a saabu tubaabuduu bankoolu be a forcé kaŋ waatoo luŋ wo luŋ, moo si a fo, ka Gambia diŋolu seendi? I jamaalu ka miŋ tandi le, i ka miŋ saata, i ka miŋ fo, anduŋ miŋ koyita jee wo lemu ɲiŋ ti ko Gambia mansakundaa niŋ European Union ye migration, ye dealoo le sign, ye deportation dealoo le sign. Wo migration dealoo ɲiŋ, i ka wo le fo ko the good practice document. So wo good practice document miŋ signta Gambia mansakundaa niŋ European Union teema, European Union ko i ka wo le use puru ka Gambia diŋolu muta ka i seyindi Gambia bankoo kaŋ. Ok, i si naa moyi fanaŋ moo jamaalu ka a fo ko, sakantuma mansakundaa faŋo, waati sotota i ka miŋ tandi moolu ma, kibaari bundaalu to aniŋ kuu fannaa doolu la, i ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu miŋ ka i seyindi naŋ, waraŋ itolu ka Gambia diŋolu miŋ accept, deportationo miŋ accept, wolu le Gambia diŋolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye crimesolu le commit tubaabuduu bankoolu kaŋ. Bari miŋ koyita, miŋ tooɲaayaata, miŋ loŋta, m be temboo miŋ na, wo nteŋ kuma sotoriŋ ti. M be temboo miŋ na, Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka i seyindi, wolu mu Gambia diŋolu le ti minnu ye a loŋ ko i be taa kaŋ karambuŋo to. Wo mu Gambia diŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwolu la. Wo mu Gambia diŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be i la tax joo kaŋ. Wo mu Gambia diŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ maakuu la ɲiŋ bankoo kaŋ, sakantuma kanoo. So, anduŋ i ka wo moolu le seyindi. M be temboo miŋ na, niŋ i taata nte kundiŋo Yahya Sonko, migration activist Germany, n taata deportation prison jamaa le visit Germany jaŋ, week wo week, week in, week out. Gambia diŋolu be n kumandi la, i be deportation prisonolu miŋ to, niŋ n taata i juubee jee, n ka Gambia diŋolu miŋ tara jee, m buka criminal tara i kono, m buka moo faalaa tara i kono, m buka drogue dealer tara i kono. N ka Gambia diŋolu miŋ tara jee, wo mu Gambia diŋolu le miŋ ye a loŋ ko i be Germany bankoo kaŋ, i be dookuwo la. I be Germany bankoo kaŋ, i be tax joo kaŋ. I be Germany bankoo kaŋ, i be taa kaŋ karambuŋolu to. N ka wo Gambia diŋolu le tara deportation prisono kono, i ye i detain jee, i ye i arrest, you know, i ye i sindi, i be i la deportationolu batu kaŋ. Gambia diŋolu miŋ fanaŋ i ye i seyindi temboo la, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, a siyaabaata le. Statistico ye a tandi ko systemo kono, EU la systemo kono, Germany dammaa ka commence kabiriŋ 2017 na, ka naa bii m be temboo miŋ na, Germany dammaa ye more than moo 500, i ye moo miŋ seyindi German bankoo kaŋ dammaa, Adama Barrow mansakundaa ye deportationo miŋ accept German mansakundaa dammaa bulu, a siyaata moo 500 ti le. Wo nte moo caahandi. Germany bankoo dammaa. Italy, from 2017 ka naa naŋ bii la, Italy dammaa, Adama Barrow la mansakundaa ye deportationo miŋ accept from Italy, a siyaata moo 116 ti le. Italy dammaa. Sweden, Adama Barrow la mansakundaa ye deportationo miŋ accept, a siyaata moo 95 ti le. Niŋ i ye ɲinnu bee kafu ɲoo kaŋ, m be 1000 le bayindi kaŋ, moo 1000 from 2017 ka naa naŋ bii la, Adama Barrow mansakundaa ye deportationo miŋ accept. Ok, anduŋ ɲiŋ deportationo ɲiŋ fanaŋ, tubaaboolu ka miŋ tandi i la, i ka n na moolu miŋ arrest, deporteesolu miŋ ye a loŋ ko i be Gambia, niŋ ali ye i ɲininkaa, niŋ journalistolu ye i ɲininkaa, waraŋ niŋ moo moo ye access soto i ye i ɲininkaa, jaŋ poliisoolu niŋ i ye i muta jamaa jamaa i ka a fo i le, ali naata n nooma, ali ka n samba muŋ daliili kamma? Poliisoolu ka miŋ tandi i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na mansakundaa, under leadership of European Union, i niŋ ali la mansakundaa ye deportation dealoo le sign, wo deportation dealoo ye kodoo le dii ali la mansakundaa la. Wo kaŋ wo le ye a tinna n ka ali seyindi. Wo kodoo ɲiŋ puru i si ali tekkeyaa noo wo ɲaama ali la bankoo kaŋ. Bari miŋ balafaa warata, anduŋ miŋ balafaa warata, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moo keme kemoolu miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow mansakundaa ye accept, a ye i la deportation accept, i be Gambia. I kono hani moo kiliŋ ti jee, deporteesolu kono, hani moo kiliŋ ti jee, miŋ i si a fo ko Gambia mansakundaa loota le ka wolu support, ka i faasaa, ka i reintegrate back to their society. Ka dookuu dii i la, ka métier dii i la, ka feŋ dii i la bankoo kaŋ, Adama Barrow la mansakundaa nene maŋ a ke. So, m be kuma la Gambia mansakundaa ma, Adama Barrow mansakundaa, ɲiŋ maŋ beteyaa i la mansakundaa to, ɲiŋ maŋ beteyaa n na bankoo to, ɲiŋ maŋ beteyaa n na society to, ɲiŋ maŋ beteyaa n na family to. Ɲiŋ deportation trend miŋ be taa kaŋ, the culture of deportation between European Union and Adama Barrow need to stop immediately. Ali la so-called good practice document miŋ ali ye a sign with European Union, that document need to be revisited immediately. Ali niŋ EU ye migration dealoo miŋ sign, the so-called good practice document, a maŋ ite la mansakundaa nafaa, a maŋ Gambia diŋolu nafaa, a maŋ moo morondiŋ nafaa. So wo kamma la, m be kumandi la, m be mansakundaa kumandi la, puru i ye ɲiŋ so-called good practice dealoo miŋ be i niŋ European Union teema, puru i ye londi dulaa ke a la, i ye feere koteŋ juubee. Moolu ka a fo ko, mansakundaa maŋ feere soto noo ɲiŋ deportationo kono, kaatu ko tubaabuduu bankoolu le ko i ye finti bankoo kaŋ, wo nteŋ kuma ti miŋ sotota. Banku wo banku, Tooɲaa le, banku wo banku ye ɲantoo soto ka a fo moo ye finti la bankoo kaŋ, i maŋ lafi a la. Bari banku niŋ banku fanaŋ teema cooperation o ka tara jee le miŋ ka deportation o baayi noo. Fo ali ɲinata le baŋ in 2021, prior to election, 2021 presidential election, 2 months before election o, President Barrow la government o ye a announce le ko i ye new policy le introduce that ban deportation. So to 2021, kabiriŋ election o ka naa, ali ye semboo soto le, ali ye privilege soto le, ka deportation o stop. But after the election, up to now, ali maŋ wo semboo soto koteŋ, ali maŋ wo feeroo soto. What are you telling Gambians? So, m be miŋ tandi la Gambia diŋolu la, ɲiŋ deportation o bee taata naata, political will le te n na mansakundaa la puru ka mammaŋ ka ɲiŋ deportation o stop. Niŋ i ye political will soto, there are already some migration experts olu, meŋ ye a loŋ ko i lafita ka Gambia maakoyi faŋ, puru ka Gambia bondi mantooroo kono. I ye kayitoolu safee, i ye agreement olu, i ye deal olu safee, meŋ ye a loŋ ko wo kayitoolu futata Barrow faŋo la cabinet le. Ŋa migration expert o loŋ ne Germany kono, meŋ ye a loŋ ko a ye deal o safee, a win-win situation for between Gambia and Germany. Niŋ n na mansakundaa ye political will soto ka wo deal o ɲiŋ follow up. To bii m be ɲiŋ miŋ kono, Gambia diŋolu be bataa miŋ kono, n te futa la jaŋ na bii. So political will ɲiŋ, wo le te n na mansakundaa la, wo le te i bulu, wo le ye a tinna Gambia diŋolu ɲiŋ deportation o miŋ be a bataa kono, a to a mantooroo be laariŋ kaŋ. Wo kamma la m be n na kumoo dandi la jaŋ. Ali baadiŋma Yahya Sonko, migration and human rights activist, Baden-Württemberg, Germany bankoo kaŋ. Thank you very much. Wo lem Yaya ti, Yaya Sonko. Yaya mu migration activist le ti meŋ ye a loŋ ko a be German bankoo kaŋ. MC, naa skip protocol ma dem si, waaw, naa ñëw si yow. Dama ko bëgg a engage tuuti. Let's have the other side, because normally I should come to you, right? But then, Talibo, i ye Kacaalu moyi le. I ye Omar la diyaamoo moyi le. I ye Nene la diyaamoo moyi le. Bari i ye Yaya fanaŋ na diyaamoo moyi le. Migration activist o lem, a be German bankoo kaŋ. Muŋ ne mu ite la reaction o ti about this deportation o la kuwolu? Foloo, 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 m be a fo la Umar ye meŋ keta a la, a maŋ diyaa nte ye. Anduŋ feŋ wo feŋ ne mu hadamadiŋo ti, a maŋ ɲaŋ na diyaa la i ye. Moo ye a la katakuwo meŋ ke fo a ye koleyaa kuwolu doolu soto jee, niŋ wo taata fo kuu doo naata a soto jee, fo niŋ a ye ke lanjuuru doo ti, bari moo te duwaa la ɲiŋ na i ye a fo i ye a naati wo ɲaa, wo ɲaa, wo ɲaa. A ka siloo meŋ fo teŋ, ɲiŋ kooma siloo, m maŋ Algeria niŋ Libya teemoo ka taa moo to loŋ. Bari ka bo Algeria fanaŋ ka naa Gambia jaŋ, koleyaa kuwo doolu fanaŋ ka tara moolu maakaŋ jee, wo m bota wo kalama le. Seruŋ on the 2nd of June, nte wulita Gambia jaŋ ka taa Mali. M maŋ taa plane o la, n taata boosoo la 3 days, ŋa wo le bori ka bo jaŋ ka taa Bamako. Meŋ ye n samba jee, wo le mu fondinkewolu la kuwo le ye nte samba jee. Fondinkewo doo be jaŋ, a taata jee to, a taata fo Libya. I ye a deport naŋ ka bo naŋ Libya ka naa Mali. A naata Mali, a ye kokiseeriyaa ke jee puru ka moolu bondi Mali, ka i samba Algeria ka taa Libya, i ye a muta. Mali mansakundaa ko wo mu human trafficking le ti. I ye a muta for the rest of his life. Nte faŋo naata wuli jaŋ puru ka taa rescue. Wulita jaŋ n taata, biriŋ n futata jee n taata i la central prison, ŋa a tara 25 youths, Gambianolu meŋ ye a loŋ ko i bee be sorondiŋ ne, i maŋ taa kiitoo faŋo la. In Mali. In Mali. I ye i samba le just remand. So, ntelu la jaŋ consulat bi jee, Maliyaŋo lemu, i ye ate le ke consulat ti. Meŋ ka a oversee jee, wo le mu Senegal embassy ti. Ŋa boriŋ boriŋ jamaa ke puru ka duŋ faŋ, puru ka a loŋ ko case ɲiŋ kumaaseta mintoo le, aniŋ a labanta mintoo to. A ye lookuŋ 2 sii, m maŋ duŋ dulaa soto. Yoo, Omar ye meŋ fo foloo, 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 niŋ i ye Gambia bula doroŋ, i be a loŋ na ko diyaa bota jaŋ. I dunta Senegal kono, police post wo police post, i be kodoo meŋ joo la, a be siyaa la le. Nte meŋ faŋo fele n taata boosoo la, niŋ moo doolu taata boosoo la, mennu ye a loŋ ko i bi taa kaŋ baaguwee la. I ka i la ID card noolu niŋ i la passport le kafuɲoomaa, i ye i landi counter kaŋ. I ye ali too kumandi. Boosoo ye tara looriŋ. Ali bee ye duŋ jee. Niŋ ali futata jee, CFA 400 le mu, CFA 1000, i ka i charge wo le la. So, a si a tara ko hani a tara ko ECOWAS pass le be i bulu, they don't care. So, nte taata fo Diboli, biriŋ n futata jee, i ko ŋa CFA 3000. N be wo le joo la, wo mu jaŋ 1500. N ko a te n bulu. I ye n deport back to Senegal. I ye i murundi le? I ye n murundi. I ko ŋa muru niŋ n maŋ wo joo. N ko, ok. Wo tumoo Orange Money, ŋa moo doo je motorcycle tiyoo le, meŋ na baagoo sika aniŋ nte faŋo. A ye a fo n ye ko Orange Money be i la border ɲiŋ to jee. Kodoo ke. So, i ye a loŋ, ka advertisement o ke moo ye jaŋ. Yeah, so kabiriŋ i ye kodoo ke, haa, biriŋ i ye kodoo ke n ye naŋ through that Orange Money, n na baagoo be looriŋ. N ko, a fo i ye kodoo le ke. Haa, ok, i ye kodoo le ke n ye naŋ. Ok, haa. So, saayiŋ, ŋa difficulty meŋ soto jee, niŋ n na baagoo te muru noo la. Because baagi baa le mu. Ok, ate le fanaŋ na, i ye kodoo ke n na ate le fanaŋ toolaa la. Saayiŋ n maŋ laa ɲiŋ na ko a ye taa kodoo taa, a ye disappear. So, n naata meŋ fo a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, bari ŋa n na baagoo duŋ polisoolu bulu. But Talibu, what does this deportation have to do with your... Hani n batu doroŋ, n be a la siloo la experience meŋ a be a fo kaŋ. Jamaa le be n jiibee kaŋ, mennu ka wuli jaŋ dindiŋolu. Yeah, that is fact. I ye a loŋ, n be wo le sembentuyaa kaŋ hani saayiŋ. N naata meŋ ke, ŋa a fo a ye ko ate faŋo ye nte murundi motorcycle la, nte niŋ a bee taata ŋa kodoo taa ŋa naa. Ok. N naata naa wo ɲaa le fo n dunta Mali kono. Tooɲaa le mu siloo ɲiŋ a koleyaata le. Saayiŋ muŋ ne la reaction o de deportation? So n na reaction o meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ diyaa nte ye ka deport naŋ. Yoo, mansakundaa fanaŋ, i be meŋ tuumi kaŋ, komi audio be a fo kaŋ ɲaameŋ, puru ka a je ko i niŋ European Union ye kuu le sign meŋ ye a loŋ ko wo le be deportation o ɲiŋ naati la. Nte ke maŋ ke foreign affairs la dookuulaa ti, nte diyaamu noo le toolaa la jaŋ because niŋ a be ke la, a be ke la foreign affairs niŋ European Union teema, representing the Gambian government. Ali taata investigation la jee kono, i ye muŋ ne fo a la? No, nte maŋ taa investigation la. Fafa taata le, a ye i brief le, right? Si, no, Fafa maŋ brief. No, Fafa ye i brief le. No, Fafa ye meŋ fo, aniŋ ɲiŋ be, komi ɲiŋ taata siloo meŋ na. Ɲiŋ na story le la mind change. Hani, no, hani, hani, i lamoyi doroŋ. No, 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 i lamoyi doroŋ. I ye a loŋ Fafa le taata a la investigation o ke. Ok, nte maŋ taa jee. Bari a ye i brief le. Hani. A ye n brief meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali bi taa meŋ kacaa la jee, wo le mu deportation o ti. So deportation o ɲaadiimaa le mu, n maŋ wo loŋ. Biriŋ n naata jaŋ, ate ye a la side of the story fo. Bari komi n ka kumoo meŋ bee fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, next time ali be moo meŋ naati la jaŋ, wo be ke la foreign affairs la moo le ti. Wo nte moo siifaa meŋ ti, n si lafi ɲaa wo ɲaandi. Nte lafi la laa le kaŋ, kuma la meŋ ye a loŋ ka a fo ko, n maŋ substance soto a kuwo ɲiŋ kono, i ye a faamu le. No, n nana maŋ dookuwo ke, i ye a moyi le ɲiŋ ka meŋ explain. Foreign affairs la moolu, niŋ a tara, niŋ a tara a keta, ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ. Ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ. Aniŋ kendiŋo meŋ be diyaamu kaŋ, Yaya ye a fo ɲaameŋ, niŋ a tara a be wo ɲaa le. Kumoo ɲiŋ ɲanta jiibee la kuŋ ke la, komi ate faŋo ye a fo ɲaameŋ. Mansakundaa ye a siŋo loo, foreign affairs ye i siŋo loo, i ye a je ko wo deportation siifaalu, wolu kana naa. Bari n fanaŋ si kuma kiliŋ ne fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko banku wo banku niŋ a la luwaa le mu. Anduŋ, moo mundiŋ bee niŋ a la protocol le fanaŋ mu. I ye a faamu le. So, niŋ a tara ko wolu mansakundaa fanaŋ ye, kaatu ŋa kuma doo moyi a la kuwo to, a la kumakaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakundaa ko jaŋ be saferiŋ ne. I ye a understand? Tana ti jaŋ. Of course, niŋ mansakundaa ye wo fo fanaŋ, i maŋ faniyaa fo, tana ti jaŋ. Kayiroo le be jaŋ. Because ate faŋo la diyaamoo foloo foloo, a ko niŋ i bota jaŋ doroŋ kayiroo banta le. So, niŋ mansakundaa fanaŋ naata a fo ka a fo ko kayiroo le be jaŋ, obviously, definitely, ka i murundi naŋ wo maŋ diyaa n ye. Bari i ye a fo fanaŋ ko kayiroo le be jaŋ. Kaatu niŋ i ye kooroo soto jee, i ye i ɲininkaa i bota daameŋ, kayiroo be jee, kayiroo be jee. Naa le bankoo kaŋ. I naa kayiroo ɲiniŋ jee. So you think it's normal puru i ye naa teŋ? Niŋ a tara ko i la bankoo, la bankoo la luwaa, ko i be ɲiŋ soroŋ na jee le. I ye mansakundaa ɲininkaa jaŋ. Nte, niŋ a tara nte mu mansakundaa ti, i ye naati jaŋ, wo le fisa i ye soroŋ jee. Because kayiroo be jaŋ ne. I ye tara i baa koto, i ye tara i faa koto. Bari niŋ a tara ko i be ɲiŋ soroŋ na jee kooroo kono, anduŋ i maŋ lafi i bula la fanaŋ freely, i be chain la. My brother, hani a tara ko mansakundaa faŋo koto, nte doomaa, niŋ a be jee, a ye ɲiŋ kumoo fo n ye, n be a fo la a ye naa naŋ Gambia jaŋ. N be a loŋ fo i ye a lamoyi kuu le, a ko a be a la dookuwo la, a ka ɲiŋ fenkoolu le dookuu. A ko a ka wolu le dookuu jee. I ye a loŋ nte ti jee. So, a maŋ ke ko a be sorondiŋ jee. I ye a loŋ nte ti jee, ite ti jee. Fo i maŋ laa a la story la. I ye a loŋ be ti jee, bari niŋ mu. I ye a loŋ, Mandinkoolu ko kuma siŋ kiliŋo niŋ a ye i kontoŋ, i ka a fo a ye yaara faŋ. Kuma siŋ kiliŋo niŋ a ye i kontoŋ, a fo a ye yaara faŋ. But, i lameŋ rek. Nte ti jee, ite ti jee. Ate le be jee. Ate ko a be dookuwo la jee. N ko fo i maŋ laa a la. N te a soosoo la. Bari n te laa la a la fanaŋ. I ye a faamu le. Wo le be kuwolu ɲiŋ kono. A ye a la kumoo fo le, wo le mu wo ti. Saayiŋ, a naata kumoolu fanaŋ muyaa a la ko a ka container paake, a ka a naati. N naata a muyaa ko i ye a muta waatoo doolu fanaŋ na, ŋa wolu bee moyi le. Tubaaboolu ka tara korosiroo la. Moo doo buka tayi waafi jaŋ, tayi saba jamfaa, a ka a waafi le jaŋ. Wo be siyaariŋ jaŋ. So, tubaaboolu fanaŋ, n batu lamoyi doroŋ. No, you're so insensitive. Insensitive. No, let's just be honest. Let's call it what it is. Nene, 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 i ye a loŋ nte maŋ tara kamfaa bento jaŋ, Nene. No, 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 no. Ite la kamfaa one, niŋ i ye wo kafu ɲiŋ ma, a be kamfaa two le ti, i te kuu je la. Ite kamfaa fo. Jumaa le kamfaata? It's like you are, i be kamfaa le. Because ite be diyaamu kaŋ, nte maŋ feŋ fo. N be deeriŋ ne. No, but you're being insensitive. I'm trying to call you to that. You're being insensitive, and that is very, very unfair. That is very, very unfair. If you were not a Barrow supporter, you will really condemn this act and you will not support it, and you will not make excuses. Never. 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 We are different. I am not you, you are not me. That's our difference. That is our difference. Okay. Okay. You are even shocked about his I'm shocked about it. But story ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ. But why can't, no, no, why can't you just accept the way he just said? No, ŋa naati le puru a ye, but there are thousands like him, thousands like him. And you sit here and make excuses. My own brother, i ye a deport le. You understand? President Adama Barrow faŋo, i ye a deport le. No, i ye a loŋ Nene. Deportoo maŋ ke neminaaji kuu ti. A ko, i ko i ye Barrow deport le. A ko. Barrow be jamaa naa la, i deport. I ye a deport le ko. Okay, you understand? Okay, saayiŋ nte ka meŋ fo i ye, ɲiŋ deportation, deportation, deportation. Okay. Kabiriŋ Jawara la time. So because of Barrow has been deported, that's why you cannot be sensitive to other people being deported. Deportation is on. Adama Barrow la time, deportation is on. So nte ŋa meŋ je jee, wo le mu mennu ka taa, mennu be sabati. No, I know of Jammeh deportation jamaa le. This heartlessness and remorselessness, maybe is just, wo le niŋ tubaaboolu waalindi. Okay, yeah. So wo le niŋ tubaaboolu waalindi. Okay, atolu la. Anduŋ wo diyaata Gambiyankoolu faŋolu ye le. Okay, atolu maŋ lafi ali niŋ tubaaboolu ye waali. Joma? Barrow la mansakunda. I ye a loŋ duniyaa feŋ wo feŋ diŋ, kambeŋ kayiti le ka tara laariŋ ali teema. Wo kambeŋ kayitoo, niŋ i ye ite ɲininkaa i la bankoo la, i ko i la bankoo kaŋ jee, jee be beteyaariŋ fo a maŋ tara beteyaariŋ. N be a fo la jaŋ m be beteyaariŋ, fo jamaa le be a fo la jaŋ m maŋ beteyaa. President jumaa le be tara la duniyaa kono, i ye a fo a ye i la bankoo be beteyaariŋ, a ko a maŋ. Okay, saayiŋ n lafita i ɲininkaa la ɲiŋ ne la. Okay. Is it to the advantage of Gambia and the fondinkeelu be miŋ murundi kaŋ puru ka i naati, or i ye tu jee, ite ye a miira muŋ ne ɲanta ke la? Okay, advantage ɲiŋ be muŋ to? Nte la miiroo be daameŋ saayiŋ. Niŋ a tara ko i be toora kaŋ jee le, i ye naati. Niŋ a tara ko tooroo te jee, i ye tu jee. Nte la miiroo ye n samba wo le to. Okay. All right. So, i be muŋ ne fo noo la about ko, kabiriŋ i naata, mansakunda maŋ i support fanaŋ. I ye a fo i ye ne jaŋ m be beteyaariŋ ne, bari i futata le i maŋ i support fanaŋ. Yoo, wo le ye a tinna n ko i ye ko nte mu politicien o ti, n maŋ ke mansakunda dookuulaa ti. Niŋ ali ye wolu fanaŋ kumandi, Foreign Affairs, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye i naati jaŋ, i ɲanta i deemaa la, niŋ ali ye wolu fanaŋ kumandi naŋ, tuma doo i be kuma doo fo la ali ye, deemaaroo la bundaa la i ye meŋ establish, nte maŋ bo meŋ kalama. Because n niŋ i maŋ tara diyaa, n niŋ i maŋ tara dookuu dulaa kiliŋ, i maŋ n brief biriŋ n bi naa jaŋ, i maŋ a loŋ faŋ n bi naa kaŋ jaŋ. Nte niŋ ɲiŋ benta jaŋ, a la side of the stories le fo. I know of course ali taata jee le, so I was expecting. No, Fafa ye miŋ bee fo, ite ye a miira i maŋ ɲina. No, honestly, aniŋ, no, niŋ Fafa ye wo fo nte ye fanaŋ. He's not ready to say it. No, he is just not ready to say it. Niŋ Fafa ye wo fo nte ye fanaŋ, wo maŋ ɲaŋ na a tinandi la ko nte ye tinti wo kaŋ jaŋ. I ye a fo n ye bari i te a fo la. Haa, baawo Fafa te jaŋ. Kumakaŋo meŋ naata jaŋ saayiŋ teŋ, aniŋ Fafa ye meŋ ɲininkaa jee, niŋ a tara wolu maŋ ke kiliŋ ti, Fafa la wo kumakaŋo nte be wo landi. Okay, ali ye muŋ ne find out jee? Muŋ fee? At the ministry, Fafa. Nte maŋ taa jee. N ko Fafa ye muŋ ne fo i ye, ate taata jee le. No, Fafa, a ko a taata, mais a moo tara jee. Bari a ye moo doo kumandi, n faŋo ɲaa la, a ye wo ɲininkaa deportationo ɲiŋ na karoo la. So, wo ye meŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko in Germany faŋo kono, regiono doolu bi jee, i la luwaalu maŋ ke kiliŋ ti. You understand? Ɲiŋ region doo la luwaa mu ɲiŋ doo ti, ɲiŋ doo la luwaa mu ɲiŋ doo ti. So, niŋ i ye luwaa meŋ violate jee, i la mansakundaa ka wo sembentu la, wo ye ke. I ye a faamu le? Yoo, bari ɲiŋ be meŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a be a la dookuwo la. A maŋ feŋ ke, a maŋ drogue waafi. Kuu kundiŋ maŋ ke a la. I ye a muta, i ye a naati. Bari Gambia polisoo maŋ taa jee ka a naati. I la polisoo le ye a naati. Bari ŋa kumakaŋo meŋ moyi ɲiŋ fanaŋ na ko i ye mansakundaa ɲininkaa le fo jaŋ kayiroo bi jaŋ ne baŋ. Hani, wo mu diyaamoo le ti, i be wo le understand na, diyaamoo ɲiŋ keeɲaa. I ye a loŋ, bari diyaamoo le jaabi kaŋ. Kabiriŋ i naata No, maybe, okay, a bata context fo i ye. Okay. Kabiriŋ i naata identify, i naata moolu samba naŋ ne, jaŋ immigration o, wolu le bota jee ka taa jee, ka a fo i ye ko fo ɲiŋ mu Gambian, fo ɲiŋ mu. I ye a loŋ saayiŋ ne wo fo kaŋ. No, but i ye a loŋ nte ka summarize. A ka context ɲiŋ ne fo, a ka diyaamoo la. Niŋ fanaŋ ka kumoo naati. I ye a loŋ, programme le ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ne ko i te a bee ke la noo. Ali ŋa kacaa rek, kacaa be kuu jamaa le fo la noo. Comme ça, nte a bee fo la noo, fo ŋa ɲina kuwo la, because a siyaata. Very good. I ye ntelu kumandi le n sindi, fo Gambian, Mandinka kaŋ baa i ka wo le fo. I bota mintoo le? I maŋ a ɲininkaa, ite too duŋ? Ite, no, nte niŋ naata, i buka ke kumandi, i lamoyi doroŋ. Kabiriŋ i naata naŋ, i ye a loŋ, nte maŋ a miira n bi naa la sii la jaŋ, n ka naa n ka kuma kenseŋo dammaa la. N maŋ a miira n na baluwo kono n be wo ke la. Nte tambita wo stage la. I ye a loŋ, hadamadiŋo, moo maŋ hadamadiŋo. Hadamadiŋo maŋ timba, yes. Yeah. Moo si wuli faŋ, a ye kata baasi ka a landi. That's quite true. A ye a ɲaa yele, i ka a muta a be tooɲaa le fo, a si a tara tooɲaa te a kono. Yes. Talib, are you feeling that ko ɲiŋ mu victim wo le? I ye ɲiŋ deport ne? Oh my. He's a victim. Wo le naŋ ka I'm sorry. Yes. Wo le naŋ ka I'm sorry. Talib. Bari i maŋ laa a la. Bari kumoo, n be kumoo meŋ kacaa kaŋ. Oh my. N be kacaa kaŋ ne moolu le ɲaa be n na. Yeah. Ite laata a la? No, nte mu journalist wo le ti, nte am very neutral. Hani bari journalist o fanaŋ ɲanto soto le ka laa moo la kumakaŋo la. No, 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 no. I maŋ ntolu la dookuwo loŋ. So, ite ye taa ke doroŋ. Yoo, ko wo le na nte fanaŋ na dookuwo. So, nte be i ɲininkaa meŋ na. Nte fanaŋ na, i maŋ laa a la daal. Na miira ko ye meŋ di na, n maŋ laa a la. If you have any other. Fo niŋ until and unless. Fo niŋ a tara ko ŋa foreign affairs fanaŋ na kumakaŋo moyi. Niŋ wo fanaŋ funtita i ye i la kumoo fo jaŋ. Woto n be a laa la, n be laa la jumaa le kaŋ. Okay, all right. Thank you very much. But the question that he hasn't answered is, he doesn't believe anything that has happened there. He was not there. He doesn't know whether the story is correct or not because, you know, the veracity of it. That's what I said. But one question that you should be able to answer boldly, if you're bold enough and honest, is why is that they've been brought and they've not gotten any support from our government as Gambians? Ŋa wo jaabi le, n ko. No, you haven't. Ite maŋ tara foreign affairs. Are you there? No, no, no. We're not talking about foreign affairs. We say the government. No, not foreign affairs. Foreign affairs comes into play. I ye wolu fanaŋ kumandi, i ye wolu ɲininkaa, fo i ye deemaaroo dii i la, fo i maŋ deemaaroo dii i la. Niŋ i ye wo le fo, fo i maŋ a dii i la. Niŋ a tara a maŋ ke duŋ? Niŋ a tara a maŋ ke, a ɲanta ke la le. Good. Samuel, so ɲiŋ ne point saayiŋ. Hani, a ma doroŋ, diyaamoo ɲiŋ ka naa ɲaameŋ, nte be wo le fo kaŋ. Diyaamoo be ɲaameŋ, nte be wo le fo. Niŋ a tara ko deemaaroo maŋ dii i la, i si wakili, i si deemaaroo dii i la. Because ɲiŋ, a maŋ ke ɲiŋ dammaŋ na kumoo ti. Nte doomaa bi jee le. N bariŋdiŋolu bi jee le. Aniŋ n ko, i be Europe le. No, i ye meŋ deport. I ye meŋ naati. N maŋ a moyi ko i ye a deemaa le. Haa, n maŋ a loŋ fo i ye a deemaa, fo i maŋ a deemaa, n maŋ a moyi fanaŋ ko i ye a deemaa. A ɲanta ke la le. Ɲiŋ ne point to, ke ɲininkaa wo le la. Okay. Wo jaabi. Bari moo le jaabi ko. Okay. Okay, okay, thank you, Talib. MC? Talib, niŋ ite mu n na dindiŋo le ti, bii niŋ n bota jee, n be buutee siifaa kele la. Niŋ ite mu nte la musoo ti, n be buutee kele la bii. Nte te ke la i la musoo ti. I fanaŋ te ke la n na dindiŋo ti. Nte te ke la i la musoo ti. Ite fanaŋ, nte fanaŋ te ke la i la musoo ti. Tili 3 doroŋ, tili 3. I be pakati la, i ye bori. Haa, saatee i bota n na maraloo kono. Muŋ ne mu maraloo ti? A saatee i bota n na musuyaa to le. Bari niŋ i mu n na musuyaa. I be sii la dulaa kiliŋ. No, ite le be bori la i ye taa. Ite le be bori la i ye taa. Parce que n be kuu kele la. No, ite. Nene, kana kamfa. MC, go ahead, yeah. N maŋ kamfa de, n na baloo le, n balafaata ɲinnu la. Baloo faata, i maŋ bala faata. Hani bari ite ko i maŋ laa moo miŋ na, i maŋ bala faata. Ite maŋ bala faata. A ye kumoo meŋ fo, n ka a le mas. Ite balafaata i la kumoo la, balafaata i la, naka n ke waate, sa appearance, naka n ke appearance. I ye a loŋ, i la muluɲaa, balafaata i ye a loŋ kuu kiliŋ ne ka alitolu samba. Niŋ moo ko parakata ko ŋa nuŋ ne ke. Ite ko jumaa niŋ jumaa, jumaa niŋ jumaa. Ite faŋo, n be ite le faŋo ma. Over exaggeration o ka kumoolu. I ye a loŋ, ite i maŋ nte loŋ. Nte, pour que nte la, naka nte rongoñ. Haara, haara ma put this man. Ɲaajiyo. Nte la ɲaajiyo pour a ye joloŋ. A maŋ ke, naka lañ ko, Taliboo la keeɲaa o Taliboo la kumoo le ka wo bondi. A ɲanta ke la kuu fenkoo, wo le ka a ke de. Anduŋ ɲiŋ a ye miŋ fo from start to end. Ate wo, ate, a be ma, kumboo nte. Wo le muŋ na tinna m be kumboo la? Parce que nte le ŋa n na kodoo ke jee, nte le taata ŋa moo, nte niŋ moo to. Wo le a tinna m be kumboo la. Wo le a tinna nte maŋ domo. Wo le a tinna nte maŋ baluu. Wo le a tinna nte maŋ baluu. You understand? Bari miŋ ye n kumbondi, wo le a tinna. Miŋ ye n kumbondi, wo le mu palaasoo tara wrong place. Wo le ye n kumbondi, wo le nte Adam Bala faata le, parce que ŋa palaasoo tara wrong place, wo le ye nte kumbondi. Ŋa government miŋ sindi pour a ye moolu la baluuɲaa juubee, a ye moolu sembentuyaa, a ye moolu ke ko i ye Gambia kanu, i ye sikandi. Wo le a tinna. I maŋ a ke, wo le a tinna nte ka n kumboo. Bari i ye a loŋ kumboo doo bi jee, wo mu naafikiyaa kumboo le ti. Okay. Bari ite la maaɲaa, insensitive ta le, remorseless ta le, a maŋ ke hadamayaa. A maŋ ke hadamayaa. Ite faŋo, a maŋ ke ite faŋo. Sirifo, a bula. Ɲiŋ be diyaamu kaŋ, be koros kaŋ. Yeah. Exactly. You can see it in him. But then now he's talking and then he wants to change the stuff. Aniŋ ɲaa faŋo right now, camera bula ɲaa kamma, saayiŋ saayiŋ. It's right. I don't know. Yeah, yeah. So we have to consider. No, no, no. No, no, i la moyi. Bari nte te moo kamfandi la. I la moyi, i la moyi, Taliboo. Niŋ ne be kamfandiroo la doroŋ, m be siiriŋ television to, si kumoo I la moyi, i la moyi, Taliboo, Taliboo, i la moyi doroŋ. So we have to consider tambe ko, moo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye dimi baa le soto. Niŋ m be diyaamu kaŋ, we have to put that into, you understand? MC demal. MC, yes. Lan moo ne ka sariya? Jërëjëf Buuba. Foog naa ne wax dëgg Yàlla, lu fi xew dafa daw yaram trop. Kii ndaw la bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne back bi naka la métti. But soo xoolee coalition 2016, dafa am lu gaa yi campaign. Lii bokkoon na si, tuumal ne nguuri Yaya Jammeh ne soo gisee Jammeh xale yaa ngi bàyyi réew mi di dem back way, seen waajur yaa ngi jaay seen takkaay, di jaay seen kër yi, because Gambian si, ndawi Gambie amatuñ yaakaar si nguur bi oo si réew mi, bëgg liggéey amut. Ñoom suñ jëlee réew mi, loolu dinañ ko daga, dinañ jox ndaw yi liggéey, ndaw yi dinañ xëy fu ñu liggéeyee. Ñu gis lu gën a daw yaram mooy, I think, li xewoon Barra Essau, ndaw yu bari ñàkk seen bakkan through back way. Mu nekk lu garaaw, lu nga xam ne loolu gisuñ ko woon si nguuri Jammeh. Peut ñoom ñoo campaign, bokkoon na seen campaign lu tax kilifa yu bari, ndaw yu bari ànd ak coalition government 2016 pour sànnil leen. Mooy suñ jëlee réew mi, dinañ jox ndaw yi liggéey, back way du amaat. Because nu Yaya Jammeh doxalee réew mi, moo tax ñu bari tey amatuñ yaakaar seen réew, mooy ndaw yi dem back way. Loolu bokkoon na si seen campaign promise, campaign nañ ko ba ñëpp jaay seen àjjana ñu jënd ko. Tey soo xoolee nguuri Adama Barrow, ñoom ñoo gën a am the opportunity pour gis ne back, stop neen naka deportation. Because ñoom buñ take over government, ñu bari, tubaab yu bari den welcome nguuri Barrow. Dañ leen welcome, gaa yi ñëw pare pour liggéey ak ñoom. Mu ne waxaat European Union, wan leen ne, dëgg dëgg ñun dafa am fu ñu jëlee réew mi. Ñu ngi transition government la nekk. Lu bari yàqu na si réew mi. Pare dictateur moo nekkoon fii. So bugga nañ tam pare ndaw yi nekk si réew mi fu mu nekk amul xëy, liggéey amut fi. So ñu nekk foofu already ñu ngi fa, bàyyi leen fa, ñu am liggéey, am métier. But su nekkee da nga war a isiyaat gaa yi sax, make sure ñu def agreement bu baax diggante ñoom ak European Union, mooy neen build ay factories pour nga xam ne ndaw yi xam ne ñu ngi ñëw fii neen am fu ñu xëy di liggéey. But mun loo jël nit ki isi ko ba fii ñëw, ñu fi nekk amul liggéey. Talibou mu ne jàmm am na si réew mi. Man ma ne Gambie amul jàmm. Because jàmm nekkul ne réew mu amul xeeret. Ñu ne loolu mooy jàmm. Soo eewoo suba amuloo xëy, demuloo, amuloo liggéey, amuloo jàmm. Amee tey suñu añee duñ reer. Amee tey suñu feebaree dem lopitaan duñ am garab. Soo demee Westfield, jigéen yaa ngi line foofu guddi di ut dépense ëllëg. Xiif dugg na si réew mi, kon jàmm nekkul si réew mi. Comme ku la wax ne Gambie am na jàmm, ma ne Gambie amul jàmm. Kon lu xew tey si deportation bi nga xam ne xew na si réew mi, ba nga xam ne ndaw yaa ngi ñëw si réew mi, ñëpp ko war a ñaawlu. Nguur bi, ñoom ñoo gën a am di opportunity pour gis ne lii sax du am. Te lu yomb lañ ko def, because seen diggante tubaab bi dafa tax benn problème ne ko fa. Dañ dem waxtaan ak tubaab bi, waxtaan ak ñoom, ne leen ndaw yi nekk fii amul liggéey, amul xëy. Ñii su leen isee fii, big problème muy am, crime rate dafa gën a yokku, because ndaw amul liggéey, si yàggee lu mu mujjee. Ku dem ba gis Europe naka la mel, gis lampi Europe naka la leeree, nga bëgg a compare ak suñu lampa yi fii, du benn. Ak looy mun a am a day si xaalis, mun loo ko am, looy am a day in Europe, wa mun naa jël weer Gambie doo ko mun a am. Kon nguuri Adama Barrow ak Minister of Foreign Affairs, ñoom ñoo war a xoolaat lii. Lii nekkul lii lu nga xam ne dañ ko promise Gambian si ne ñoom suñ jëlee réew mi nañ ko dog. But lu ñu gis léegi, léegi la gën a garaaw. Jammeh bañoon na ko. But am na lu Yankuba wax, Sonko. Mu ne last president elections, 2 months to elections, stop nañ ko. Waaw, Yaya. Yaya. Because dañ ko stop pour nag askan bi def ko campaign. Lu nga ko mën a stopee si 2 months boobu, waaye noonu léegi mënuñ koo stop, def négociation. Ay lu nga xam ne dugga na si affaire deportation si, xaalis bari fi dugga. Maa ngi ko fàttaliku time mu nekk GC, Kandeh waxoon na ko si benn rally. Waxoon na amount bi. Léegi suñu jëloon xaalis boobu tey, région bu nekk ñu build fa ay factories. Région bu nekk, ndaw yi am fu ñu xëy di liggéey. Kun isi mu ñëw nga am foo nekk. In Sénégal, Abdoulaye Wade loolu dafa négociation ak gars yi. Ku nekk maçon, foo munti nekk rek, am nga fa métier. Wala nga def agreements boo xam ne da nga ko d'accord ñoom, ñu fa nekk ñu nga jàngal leen métier ba gars yi mun. Suñu munee, nga isi leen Gambia, fekk ñu am na su mun a nekk. Boo dama gis ne lu si laxasu mooy politique laxasu na si. Léegi gis na ne politique bi jeex na. Léegi waa nin isi xale yi ñu ñëw. Boo de yaa ngi isi ñoo xam ne day dégg, peut-être lu gën a am, gis nga loo gis dafa am protocole. Mun loo jël MC Cham nekk dem Germany nga deport ko, waaye si nguuri Gambien d'accord, loolu amut. Bu ko si airport bi la nga di wàcc. Kon agreement moo am diggante Gambian government ak German government. Because mun loo jël kenn taka tànkaam mi, taka loxo mi, isi ko ba si biir réew mi fii, peut-être nguuri Gambie yëguñ ko, amut. Fii ñu fi deport yëpp, soo téyee nit ki nga ne da nga ko téye si crime, demal due process, demal si court bi, yóbbu leen court, court aate leen, ñu ne waa ne war a deport. Pare koy deport, doo taka loxo mi, taka tànkaam mi, comme slave. Loolu lu ñaaw la, daw yaram la. Gambian government de war a stop loolu. Dama bëgg a kii mu understand, lii nekkul nga dem research ci Minister of Foreign Affairs, jaru ko sax. Fafa dem na fi président élection, naka na, mayor élection si. Def na fi soo, resign na fi ba sona. Lu wax na fi ay ñaata percent la fi gars yi wax. So lu ma bëgg ñu understand mooy dem elen nga nekk si, waaw, boy. Sénégal, because they said they are from Gambia. Waaw, they are from Gambia. That's an agreement diggante Gambian government ak German government. How do you know? That's an agreement. For Gambia, that's no agreement. That's an agreement. Loolu is agreement. I told you to invite one of the foreign affairs personnel. Gambia dammaa le be Europe. Talib, ni wo kana anytime. Nang ma allow, Talib. Write to them. Talib. Write to them. Let them come and clear these things. Talib. MC nene maŋ taa hani foreign affairs. Nte nene maŋ taa jee. Talib. Nte le be siiriŋ jaŋ ko n ka diyaamu on behalf of foreign affairs. Talib. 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 A be a la miira kumoo le fo kaŋ jaŋ. It's wrong. He's not speaking on behalf of foreign affairs. N be wo le fo kaŋ ite. N be wo le fo kaŋ ite. Bari ate be meŋ fo kaŋ, fo kaŋ. Wo mansakundaa t'o ke la. Buba, lu ma wax mooy. Ka a fo ko ali te n na moolu kama la i ye naati. No, no. That's agreement keta daa wo daa. No. A be kuma kiliŋ ne be tara la jee. Ali la ɲiŋ moo kaari ŋa i muta kuu kaari le la. Ɲiŋ kuu kaari te i bulu ɲiŋ na bankoo kaŋ, n maŋ lafi i ye turu n na bankoo kaŋ jaŋ. Aduŋ niŋ i ye wo fo moo ye, i la moo be yaa jaŋ, n na luwaa maŋ soŋ ɲiŋ na. I da ŋa a murundi n na waraŋ ŋa a soroŋ ɲiŋ. Niŋ ite keta mansakundaa kendoo ti, a fo a ye woto a diŋ faŋo la naŋ a ye protect jaŋ. But i ye a kumandi le kayi na. So kuu kiliŋ doroŋ, kuu kiliŋ maŋ, wo le ye n kumpa. Wo le mu niŋ i naata jaŋ, i ɲanta deemaaroo soto la. Buba. Bari ka i soroŋ jee, nte fanaŋ nte te soŋ. Ok, sa MC Buba ye a boyindi. Buba, xam nga Talib bu mu wax, dama ko bàyyi mu wax. Waaw, waaw. Man tam na respect man tam suma opinion. Understand nga? Léegi man ma bëgg mu understand mooy, amul benn doomi réew si biti ku ñu isi sa réew without nguur boobu d'accord ko. Amul fenn. Bari fo i ye moo bee le naati baŋ? N ko, Ablaye a la diyaamoo le baŋ sa, haa. Léegi fele ñun tey yëpp, amul kenn koo xam ne yóbbu nañ la court, ñu convict la si crime. Mu ngi ni la, dañ ko yóbbu court. la dañ ko téye na dafa jaay drogue o dafa rey nit, wala li moo tax ñu naka deport ko mu ñëw si Gambia. Su amee, nañ génne evidence yi, na nguuri Gambie génna. Nguuri Gambie, yow yaa yow ñoom foreign service, Buba, da ngaa wër ba, da ngaa binda ba sonna, du ñëw si Grand Bantaba. Gaa yi ngay daw fii. So ne, gaa yi ngay daw fii. Because ñoom nag ñu ngi bañ a ñëw fii. Ñaata yoon leen fi oo gaay? So kon lu boo def mooy mu ngi koo def. Yaa ngi oo gaay, problème la. So lu gën a am solo mooy nguur bi, whether we like it or not, nguuri Gambia, ñoom ñoo d'accord, ñoo sign ne doomi réewi Gambie nekk Europe, Italie, Germany, fu nekk ñu isi leen si réew mi. Loolu mu neex na mu naxari ñoo ko def. Because loolu suñ ko signut, kenn du ñëw Gambia. Kooku dafa sa since time Jawara. Ok. So, we are just time, ñu ngi ma alert MC. Daanelal ñu dem si since time Jawara ñu ngi. Waaye time Jawara, Jawara campaign yu ne su jëlee réew mi dina stop the deportation. Yaya Jammeh dañ ko fekka, dañ ko fekka. Waaye 2016, coalition government, loolu la gaa yi campaign against Yaya Jammeh. Loolu la gaa yi campaign against Yaya Jammeh. Ok, thank you, thank you, thank you, MC. Sirfo? Yeah, Buba, a baraka baake. Bii programme wo ɲiŋ, a kummaayaata baake le. Anduŋ a beteyaata puru niŋ n be diyaamu la, n na diyaamu aniŋ hakkiloo la, n na diyaamu aniŋ ko n ka meŋ fo, n be tooɲaa le fo kaŋ, aniŋ feŋ feŋ te n silandi la ka wo tooɲaa fo. N si tara moo support kaŋ, but at the end of it, meŋ kummaayaata wo le mu ka tooɲaa fo. Ka tooɲaa doroŋ, wo le be jaŋo maakoyi la. Ɲiŋ deportation kuwo, from the beginning, ka taa baakuye la, siloo ɲiŋ na koleyaa. I know a lot about it, but time didn't allow us to go through all those things. Yeah. But meŋ ye a loŋ ko, wo le kummaayaata, wo le ɲiŋ ti ko Gambia government under the leadership of President Adama Barrow, wo le be Gambiyankoolu fail kaŋ. Because i ye a je, moolu mennu ye a loŋ ko i taata baakuye la, i dunta prior before 2016. Niŋ a tara Barrow masakundaa, i ye i la dookuwo ke a ɲaama, deportation o maŋ ɲaŋ na ka wolu maa fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fo niŋ a tara moo miŋ ye a loŋ ko maybe i ye drogue le muta a bulu. Right. I ye a je le, this is very simple. Simple. From 2017 ka naa bii la, wo la karoo la. Maybe wo la karoo la, moo si wo, you know, moo si wo jiibe noo le. You understand? Because one will say, no, from, no. 2016 AC. No, no. Melu taata. 2013. Wolu le ka deport naŋ. 2013, 12, 13, wolu le be deport. Wolu le be deport kaŋ. But 2016 wo i naa saayiŋ moo buka deport. No, no, niŋ naata saayiŋ saayiŋ te, moolu maŋ a fo. Moolu maŋ a fo. But doo bi jee niŋ doo naata. Okay, woto Yaya Jammeh le ko a ye deport naŋ. Yo, okay. Niŋ doo naata plane, oh my God. Jammeh never signed that. Kayira ti jee. Fonko ti jee. Wo asylum, wo fake asylum, wo le bi naa kaŋ teŋ. Ka bo 2016. Ka bo 2016. Barrow la moolu, hani ate faŋo le ye a fo. Hani moo kiliŋ maŋ naa. Yaya Jammeh la time o. Melu asylum o dundi. I maŋ a je i ka a fo fo kayiroo bi jaŋ, fo kayiroo bi jaŋ. Ko keɲaa loŋ ne de. Déglu ko, déglu ko. You don't go like that. 12, 13, 14, 16, 17, ñu bàyyi ñëw. No, dama bëgg ngeen, dama bëgg. Ntelu bee mu youth le. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. MC, nga bala fa meŋ ke, Amar, faŋo ye wo ke fayi. Amar. Because i la kumakaŋo. Amar. No, but kumoolu mennu be muruŋ muruŋ kaŋ na kumoo la. Wo kumoolu m be wolu le jaabi kaŋ. Ite miŋ ye a kuntu ɲaameŋ, a buka ke wo ɲaama. Moo si tara noo jee, even in 2013, 2012, ko i ye a fo ɲaameŋ, Jammeh la time o. For example, ɲiŋ mansakundaa ye naa sign. Ya na sa warta Jammeh maŋ sign de. Sonko le. Jammeh never sign. Jammeh la waatoo moo doo le asylum o dundi jee. Ka a fo ko jaŋ maŋ peaceful. Ya understand? I ye i keep jee. Bari niŋ a ye a tara jaŋ be peaceful le saayiŋ, i maŋ a je ɲininkaaroo ke. Fo ali ye a be peaceful le. Fo ntelu dammaa le bi jee, Africa ntelu dammaa le bi jee baŋ? Hani Mali ye moolu deport naŋ, nte bi jee. Mali ye moolu deport. Okay, time miŋ tuta jaŋ. Guinée Bissau, Guinée Conakry. Talibo, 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 okay, okay, okay. Mali maŋ tara deport. Mali. Mali, charter flight Mali. I be daa be time bi ne bi jee, ntelu be i lamoyi kaŋ. Kabiriŋ i be nuŋ jee, m be i lamoyi kaŋ ne, wo time. Very good. Fo dindiŋ filoo miŋ keta. Ntelu ŋa i moyi, n ka i moyi le. Very good. Very good. You understand? But Mali maŋ tara. I ye a loŋ a bi jee le. No, no, amul. A bi jee le, ntelu niŋ Maliyanolu be ɲoo kaŋ, ntelu niŋ Maliyanolu be ɲoo kaŋ. N ko kuma kenseŋ fo nte maŋ naa wo la. Mali warata le. I ye a loŋ, i ye a loŋ. Okay, Talibo, Talibo, saayiŋ. Kumoo fo doroŋ, i ye a bo daameŋ, a niŋ a bi taa kaŋ daameŋ, ntolu ka a loŋ. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Bayo, ŋa taa. Fo n na ɲoo so. Because of time. Just go straight to your point. So, it's very important. So, m be meŋ fo kaŋ jaŋ, It's very important n na ɲolu lamoyi. Because n ko, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, 2017, moo-wo-moo taata baakuyi la, a dunta, a ye a la kayitoo dundi. This government ɲanta ka wolu bee maakoyi le, i ye i la kayitoo secure in Europe. One could, moo si negotiation o ke noo meŋ to, meŋ ye a loŋ ko i murundi naŋ, wo kana i murundi naŋ, wo be ke la after 2017 ka naa saayiŋ. And even after 2017 ka naa saayiŋ, mennu ye a loŋ ko i taata all the way, futata jee. Mansakundaa ɲanta ka meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, to engage them, European Union. Because meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, mansakundaa niŋ mansakundaa teema is all about win-win situation. Niŋ i ye a jiibe right now, European Union, they are benefiting from our sea. I be feŋ soto kaŋ na baa kono le. And that i ka meŋ soto na baa kono, i need-ta wo la le, suulata wo la le. So mansakundaa fanaŋ ɲanta meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, i niŋ wolu ye sii baŋ, i niŋ i ye discuss baŋ, and already, comme i ye a ka meŋ fo teŋ. There are a lot of activists mennu ye a loŋ ko they engage this government, i be win-win situation o ɲiŋ laa la ɲaadii le i dammaalu teema. Because right now, there are companies in Germany, mennu ye a loŋ ko, consultants, some of the consultants, some of the schools, some of this work, comme, i ye a loŋ Europe be ɲaameŋ, there are, comme, specific dookuu dulaalu le be jee mennu ye a loŋ ko, wolu ka moolu sama naŋ, i ka i dii dookuu dulaalu la. Janniŋ wolu be naa jaŋ, because right now, i naata jaŋ, i be moolu taa la jaŋ. I be moolu taa la jaŋ. N ka kuma le fo i ye de, i be moolu taa kaŋ jaŋ. Jaŋ, ka i samba school, ka i karandi dojoo la. At the end of it, i ye naa i bondi jaŋ, i ye i samba Germany. I ye i samba Germany, i ye i karandi some skills la jee. Moo be suulariŋ ne saayiŋ. Go ahead. A be suulariŋ ne. No, bari a bula futandi. Time-o banta le, time-o banta. Yala, with all what you are doing, i te nte stop la noo, nte be continue. So right now, tam Buba, there are a lot of organizations meŋ ye a loŋ ko day one, because ntolu faŋolu, just ntolu, when we just came to the council right now, we have investors meŋ ye a loŋ ko i naata. They want ka almost about, I mean, 50 to 100 youths. Okay. Ka i taa, i taa school to, i ye i muta, i ye Jamaanoo karaŋ. At the end of it, itolu le be i la visa kuwolu meŋ be everything, itolu le be a bee ke la. I be i samba la German, niŋ i ye i samba German, i be dookuwo dii la jee. So wo kuwolu lemu kuwolu ti mennu ye a loŋ ko wolu be keeriŋ ne. If this government is ready to fight for these youths, government will engage the German government. Government be i engage la le, niŋ i ye i engage, moolu mennu ye a loŋ ko i be jee, i te i murundi la naŋ. I be i bula la jee le, i ye i integrate, i ye i samba schools, mennu ye a loŋ ko i ɲanta taa school, i ye taa school, i ye i muta, i ye karandi. But the truth be daameŋ to wo le ɲiŋ ti ko, moolu ka i daa kalandi wo le ɲiŋ ti ko, Barrow mansakundaa be kamfaariŋ the diasporans mennu ye a loŋ ko wolu le be in Europe, America, and other places. Because what is the problem wo le ɲiŋ ti ko, Barrow mansakundaa is not having their blessing, is not having their support. Because diaspora mennu be jee, i karanta le, i na kumoo, i karanta le, they know duniyaa be ɲaameŋ, i ye a loŋ wo bankoolu ka taama ɲaameŋ, i ye a loŋ wo bankoolu be develop kaŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ wo bankoolu la minister ka, the way they operate, the hadamadiŋyaa ɲanta buɲa ɲaameŋ. I fanaŋ ye wo hamoo le soto puru Gambia fanaŋ ye ke wo ɲaama. So i la wo frustration o, i ka wo meŋ tandi all the time, i la wo frustration o meŋ ye a loŋ ko today, they are always against the Barrow government because it's a government meŋ ye a loŋ ko they are corrupt, it's a government meŋ ye a loŋ ko they don't care about the people. Barrow be kamfaariŋ wolu la. MC ye a fo jaŋ, 2021, Yaya ye a fo jaŋ, prior before election, they put halt deportation o ɲiŋ to. And believe me, aniŋ ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ka a fo ko they are coming next, ɲanta ka naa next week. If Barrow government want right now, they will not come. Do you know why? There is nobody ka meŋ si meŋ bula noo, duniyaa be haaɲi la, wherever in the world, i be haaɲi la ka meŋ sika, i ye a bula plane kono without having a pass, emergency pass. They must secure an emergency pass before i be i bula la plane kono. Wo emergency pass ɲiŋ, our Gambian immigration ne ka wo dii. If the Gambian immigration doesn't give out that, no, so our Gambian immigration, they must sign that every single person meŋ ɲanta ka bo naŋ German. If the Gambia government must sign, they will never, no, no, no. They will never put you in the propaganda. No, no. They will never put you. When this program ka naa, you understand? Talibu, yow youth nga. I am going to make research. Because I don't want to come and make allegations in support of the young people. I remember during the time of Yahya Jammeh. Because of politics? No, no, no. When this deportation start, it makes me GTTI. GTTI, if you go there right now, GTTI kooma jee, i la kooma jee, there is this block, special block, meŋ ye a loŋ ko it was built by the Italian government. It was built by the Italian government because of time olu, comme i lafita ka moolu deport, Yahya Jammeh be balandiŋ. Yaya Jammeh be balandiŋ. But Yaya Jammeh miŋ ne ka wo le ɲiŋ ti ko, a ye a make sure ko niŋ ate la faŋo i be na moo doolu murundi la jaŋ, a be ke la on an interest base le ti. How many embassies le be Europe kono? How many consulates le be Europe kono? Meŋ ye a loŋ ko, Nene ye meŋ fo jaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambia government is paying them. But what are they doing for these people? And do you have any one of them, meŋ ye a loŋ ko a naata to the media to explain to Gambians ko, i ye n la ɲiŋ moolu mennu samba naŋ teŋ, kabiriŋ i ye i muta, i ye i samba prison kaari ne to, n taata jee le, niŋ kaari, niŋ kaari discourse ta, kaari la case mu ɲiŋ ne ti, kaari la case mu ɲiŋ ne ti. This is what we expect from our people. N na moolu mennu ye a loŋ ko Gambia government ka wolu le joo, n na wo le expect from them. I ye taa ɲinnu la prisonolu to, not Yaya, not and the others. I ye ɲinnu la conditionolu jiibee, because they are there to represent these people. They are there to represent the Gambians there. But why are they not doing that? Because muŋ ne keta, Barrow doesn't have love for these people because he feel like, oh, these people are the people, they are fighting against his government. And no, these people are not fighting. But the same diaspora was fighting for Jammeh, and they are not fighting, are not fighting against his people. But they are fighting because diaspora were Jammeh. And he is standing for them. So finally, Saatari ɲaa meŋ be ke kaŋ jaŋ, nte ŋa meŋ moyi audio to jaŋ. Niŋ a tara ko human right fonko le mu a ti jee. Niŋ a taata faŋ ate faŋ si wolu attack noo jee le, a ye i safee, i be a jaabi la, niŋ a ye a jaabi, a ye naati. No, no, but activist le mu. He's an activist. A ka meŋ fo niŋ a keta activist le mu. Talbo is an activist. I believe that. Activities. Who is the activities? Finally. Activists. Okay. Finally. Okay. Finally, m na kumoo boyi. Finally, m na kumoo boyi. Kana boyindi de, niŋ a boyita doroŋ a maŋ beteyaa la. A londi le. Finally, m na kumoo londi le. Finally, m na kumoo londi le. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a tara député buŋ kono. Député buŋ to, m be Sidiya Jatta ɲolu moyi jaŋ ne. The former interior minister, former vice president, i siita nuŋ jaŋ ne. Ɲoo blame, Tangara and the other. Buba, everybody seen that here about this deportation kuwo la. But who did it is not clear, but from whatever they were doing, it's clear that something was signed. Something was signed. But they were blaming each other. He did it, she did it, he did it, she did it. A serious document. A serious document. So you agree that something was signed? Hello, a serious document. Do you know why you are in limbo? Limbo what? Do you know why you cannot answer anything here? Because muŋ ne keta your government. No, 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 no. I maŋ feŋ fo jaŋ, niŋ a maŋ ke blame game ti. I maŋ feŋ ke jaŋ. Propaganda jaŋ. I maŋ feŋ ke jaŋ, meŋ ye a loŋ, i maŋ feŋ fo jaŋ, meŋ ye a loŋ ko it makes sense. Because what happened, your government failed to be informing the Gambians. Anduŋ Gambia government ɲanta meŋ ke la. Gambia, mansa kunda. How many PRO is in this government? How many PRO le be ɲiŋ government kono? How many spokesperson le be ɲiŋ government kono? How many advisors le be ɲiŋ government kono? And all those people, Gambians are paying them. If they are paying, look, right now, Ibrahima Sankare is the same person meŋ ye a loŋ ko bii, Ibrahima Sankare is the spokesperson of this country. And President ye a double up again as the advisor for the diaspora. So why not all these things happening in the diaspora? Ibrahima G. Sankare being the spokesperson of this country, a maŋ finti ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ deportation meŋ be keriŋ teŋ, i ye number of kaari le muta meŋ ye a loŋ ko they are drug dealers, number of kaari i ye wolu le muta mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. But because of what? This government doesn't care about our people, mennu ye a loŋ ko they are in the diaspora, and we the Gambian people, we will stand and fight ka a je ko Barrow la mansa kunda a ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, because our people are suffering. M be a make sure la a ye pempeŋ jaŋ. A keta ɲaa siyo. And your brother will be deported. Your son will be deported. Yes. Your sister will be deported. And they will come here, they will be frustrated the way our people are frustrated. Yes. And you yourself will become frustrated here because you don't care. Because you don't care about our people. You don't care. Nte, niŋ n na siloo soto, m bi taa la. Political. M bi taa la. If I have way, n na siloo soto, n na siloo soto, m bi taa la. Because I'm suffering in this country. If I have better ways to go and get money, I will go. Because I know ko niŋ n taata jee, I will make more money there. I will be, m be moo nafaa la jaŋ more than here. Because of this government failed us. This government failed us. This government failed us. If I have way to go and get more money, I will go. Yankuba tuloo be i la de. If I get way to go, I get more money. More money. He's gone. Okay, thank you. So, saayiŋ, Omar, ŋa naa, i lafita any, i ye moolu moyi, i lafita feŋ wo feŋ jaabi la, because time miŋ tuta jaŋ a maŋ siyaa, diyaamoolu kono. Heartless people. I lafita feŋ wo feŋ fo la, Okay, thank you very much, Buba. Buba, Talib la ko, n lafita, n keta ɲaadii le, n maŋ a loŋ n be a fo la ɲaadii le faŋ. N disappointed le domaŋ, a la kumakaŋo. I'm very sorry. Billahi n disappointed. Ntelu mu fondinkeelu le ti. N ko, ntelu mu fondinkeelu le ti. Niŋ a tara i maŋ a loŋ, i maŋ tara jee, i buka a dimiŋo loŋ. To honestly, moo jamaa te soŋ na meŋ bi naa sila media ka a faŋ deport. Wallahi, moo te soŋ na, i ka moolu faŋ force le puru i ye naa niŋ i taa. Moo kiliŋ ne si a ke niŋ a tara i ye ɲuŋ political. Because dinga kuma ɲe i ye ɲuŋ political. No, they will cancel because, you know, i ka a je le ko jutunnaayaa loŋ. I ka a je le ko jutunnaayaa loŋ. I ka a je le ko i ye i samba naŋ jutunnaayaa, i maŋ tara feŋ kata kaŋ jee, i naata i samba naŋ. Moo jamaa ka a muta wo le ɲaama. Bari moolu miŋ bee be a try kaŋ, Taliboo, ali be balafaa la ntelu le. Minnu ye a loŋ ko i bi jee right now. Minnu bi jee, ali ye i muta jee. Ali ye a fo i kana naa. No, bari haa, n be wo fo kaŋ ɲaamiŋ, baawo ite le bi jaŋ, ite le ka diyaamu on behalf of government. And ite le be wo fo la le. Ntelu maŋ ɲaŋ ka a fo ko politikoo te niŋ teŋ. But puru niŋ ali taata, ali ye siyaa, ali ntelu miŋ naata naŋ i samba naŋ. Doolu bi jee niŋ meccoo naata, doolu bi jee niŋ mecce maŋ naa naŋ. I ye understand? Niŋ minnu ye a loŋ ko i naata, doolu ye a loŋ ko i naata, i niŋ trauma le naata. Wolu te a make la noo. Because i ka moo miŋ ye a loŋ ko niŋ a wulita somandaa, a be a la dansaamoolu, everything be sutu la a faŋ ye. Over 10,000, 15,000 be a la jiboo kono. Wo naata jaŋ hani butuo te a bulu. Wo te a make la noo, impossible. Moolu miŋ doolu fanaŋ bi jee ka i samba lopitaanoo ye i check, i buka moo check. Niŋ moolu naata airport to, ko fit fet, i buka moo je. I ye i la bundaalu yele ntelu funaŋ fondinkeelu le minnu bi jaŋ. Ŋa futa i la, i be miŋ ke la noo i ye a ko. Londitiyolu be i kono le, meccetiyolu be i kono le. I ye naa naŋ puru i ye n fanaŋ soŋ, n si miŋ ke noo. Ite tara noo siiriŋ ke, i ka a fo moolu ye n soŋ je naŋ. I te a ke la noo, but ntelu miŋ naata naŋ already, n te feŋ noo la jee. N si miŋ noo rek, ŋa a fo government ye ko i ye open up. Ŋa naa ŋa dookuwo ke, i ye feŋ ke n ye. Miŋ ye a loŋ ko, minnu be siiriŋ, ntelu miŋ naata naŋ. Boy, Gambia dookuwo be miŋ ne ke la, moo bee te joo la noo more than 1,000 a day or 2,000. 50 euro faŋ 2,000, almost 6,000 now. I bo so, jumaa le be ite joo la noo, 3,000, jumaa le be ite joo la noo wo la jaŋ? Miŋ be dookuwo la, niŋ i be dookuwo semaine, 500 dollars, a buka tambi a la. I ka miŋ fanaŋ fo ko container kewo fo maybe i ye nte samba naŋ. Nte na buŋ kiliŋo ŋa a loo, wo buŋo i be a je la, ko ɲiŋ bundiŋo te rek, 6,000 ye n joo wo la. 6,000 bi ŋa na container kewo la. Taliboo, nte maŋ taa tapaleyaa la Europe de. Nte taata dookuwo le la, nte taata tiboŋ ne ŋa dookuwo ke puru ŋa na family balundi. Wo le ye a loŋ ne nte moolu miŋ te. And wo ɲoŋ jamaa le be nte bulu. A maŋ ke ko nte dammaa loŋ. Ŋa moolu je le, Gambianoolu be ɲaamiŋ. Gambianoolu hayinta miŋ na Europe. Moo ti jee miŋ hayinta a la. Ka a kii naŋ, ka kodoo kii naŋ. A ye a faŋo bali. A ye naa puru ko Gambia ye settle doroŋ. A la family ye tara kontaandiŋ. Ŋa wo jelu le soto jee. I niŋ Nigeriano ka sii, niŋ i ye a kaayi ko kodoo ye a ke, m baamaa ye a ɲini ɲaamiŋ. Ŋa a ɲini ɲaa fo m baamaa ye taa a ɲini wo ɲaa. And other things. Taliboo, ntelu sofata Europe le. Gambiano moo maŋ a fo a ye, a be faniyaa le fo kaŋ. Ntelu sofata Europe le bii. Niŋ polisoolu, i ɲaa ye polisoolu, i ka dewu le, i ka a miira ko i maŋ ke moo hadamadiŋ doo ti. Taliboo, ali wolu jiibe, ali a fo mansakundaa ye ko, minnu be kooma i ye tu jee. Ntelu miŋ bi jee, i ye m maakoyi, i ye buloo lanka, i ye feŋ bondi, i ye open, i be miŋ ke la n ye, wo ke n ye, ŋa a domandiŋ. Miŋ maŋ a make noo, miŋ maŋ a make noo, a maŋ a make noo. Bari i naata i ye moolu fili jee, i maŋ feŋ ke, bii, i ye a loŋ nte ka call jee le soto, i maŋ n na telefonoo faa. Ŋa groupe le, Yaya, m be a tentu la, m be a jayi la. A ye groupeolu yele n ye le, puru, you know, n niŋ mansakundaa si ɲoolu ti. And m be wo try kaŋ, puru n si wo ke noo, because n taata le first day i ye miŋ fo n ye ko, you know, i maŋ feŋ landi n ye. N discourage ta le, kabiriŋ ŋa a fo forumoo kono, moo doolu lafita. Saayiŋ itelu be miŋ ne ke la, ite ye moolu kumandi ko ali naa naŋ. Ali naa naŋ jaŋ, n ka miŋ fo i ye ko jaŋ be beteyaariŋ ne, kayiroo le bi jaŋ, wo le n ti ko a ko dookuwo, everything bee be jaŋ. Saayiŋ wo dookuwo le. Moo jelu le ka taa mansakundaa dookuwo la, wo ntelu miŋ sayindi naŋ? A moolu le. Niŋ i lafita Europe, Gambia bee, nte si moolu taa noo ɲiŋ na le. Because ntelu ka ɲiŋ dookuwo ɲaa, niŋ ntelu ka a dookuwo, i maŋ kiliŋ. Saayiŋ nte niŋ ite si taa noo foreign affairs, i soŋ wo la? 100%. Hani bii, bii n pareeta jaŋ. Nte 100% nte pareeriŋ wo la. Nte maŋ feŋ ke wo la. Nte 100%. Government ye ɲiŋ soto daa wo daa, niŋ i ye a dii n na, m be moolu taa la, m be a dookuu la, niŋ i ye a jooraŋo dii n na, m be a dookuu la, a diyaata i ye ɲaamiŋ. Yes, ali daa wo daa ɲiŋ n si a dookuu noo le. Ŋa ɲiŋ ne karaŋ jee, ŋa ɲiŋ ne loŋ. Anduŋ ŋa ɲiŋ ne karaŋ. I ye feŋ wo feŋ ke jee, n ka a ke le. Anduŋ moo jamaa le be n kono, miŋ ye a loŋ ne ko i niŋ mecceolu le naata. I ka moolu doolu tara dookuu dulaa le, i ye i muta i ye seyi naa. Wo le ye miŋ ne ke jee, i be i la dookuu dulaa. I be dookuu dulaa, i ye a muta, i ye i samba naŋ jee, wo ye ɲaamoo le saba. Wo maŋ ɲaamoo saba. Niŋ i ye moo doo la history moyi, nte taa moo domandiŋ de. Europe moo wo moo ye i faŋ suŋ history le soto. Ka bo naŋ Libya fo i ye ɲaamoo kono ka naa naŋ. Moo doolu ka fili desertoo kono i ka i tomboŋ. I fure, i si a fo ko i kana a faa le. Ntelu ŋa ɲiŋ desertoo bee tambi, hani i siita jaŋ saayiŋ, i be a je kunoolu miŋ ye a loŋ ne ka buduŋ, a too duŋ, desertoo kono, i ka naa ali bayindi puru ka niikaa ɲini. Ŋa wo bee taama, ŋa wo bee duninkuŋo la, ŋa kuluŋ duninkuŋo, doolu bi jee ka i juu kenseŋo ke risque wo le ɲaama. Taliboo, moolu miŋ bee be ɲaa, Gambiyanoo miŋ doroŋ ɲaa be maariŋ ɲiŋ dulaa. Niŋ miŋ faata jee, niŋ ali la saatee maŋ i samba naŋ, mansakundaa buka feŋ fo jee. Taliboo, n ko n naata le puru ŋa wo diyaamoo, ŋa Gambiyanoolu ye n na diyaamoo moyi, ŋa voice raise. Puru i naa ye n maakoyi ŋa a loŋ n be miŋ ke la. Ɲiŋ moo bee te a ke la noo wo ɲaama, but i si miŋ ke noo i ye wo ke n ɲe. N ko kuma kenseŋo, nte tambita wo la, nte ŋa a je ko nte tambita wo la. Kana ka ɲaama la, pour kana ka taa kuma fo la. Bari m be, yes, bari i ye a loŋ Europe diyaamoo maŋ ke. Comme ça, moo be bula la fenkoo kono. M be diyaamoo kaŋ n na fellow minnu be Europe le. Hadamadiŋo doolu be, niŋ i be diyaamoo la, i si a fo, i ɲanta ɲiŋ ne laa la jee, i ɲanta ɲiŋ ne fo la, because moo wo moo niŋ i la history, nte te wo bee ke la noo. Moo wo moo miŋ tambita i la, ite laa loŋ i niŋ Ala teema. Nte te ke la noo hadamadiŋo ti miŋ ye a loŋ m be wolu bee fo la noo. But kuwo doolu bi jee, n si ɲiŋ ne funtandi Europe, ntelu miŋ be bi jee. Ko Yaya ye a fo ɲaamiŋ, bii, i ye moo wo moo kumandi, i ye i la asiiloo i ye a dundi, i maŋ soŋ ka a dii i la, i ye i reject, niŋ i si dulaa doo soto noo i taa jee. A German fintoo maŋ diyaa, moo kana moo neenee wo la. I ko i ye finti German, a maŋ diyaa. Because taa sikiyoo te le moo taa, nte te a fo la ko n ka homeless olu je German. Nte la maa fo n te a je because moo wo moo ye moo je, a ye moo dulaa soto la a be laariŋ daamiŋ. But Italy is rampant. France is rampant. Swiss, n maŋ wolu je baake nak, because m buka miŋ Swiss aniŋ Austria. But ɲiŋ dulaa, Italy, wo le a siyaa baata woto le. Doo bi jee sa moo taka i la faŋ, i te a loŋ ne moo taka i la, wo te German. But moo wo moo ye a loŋ ne ko m be ali daani la, moo wo moo ye a loŋ ne ko ntelu bee be jee le to nuŋ. Nte meeta jee le, ŋa jee kalaŋo loŋ baake le. Aniŋ jee maŋ diyaa, anduŋ alhamdulillahi, ŋa miŋ soto jee, fine. N na kuwo doolu maŋ tembe, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, nte n na tondi nuŋ ko alhamdulillahi. N na ticket saŋo niŋ faamaa fele a maŋ taa. N na buŋ, ŋa miŋ buŋ jaŋ, n na bulookoolu hena ɲapiriŋ jee. Leŋ fulankoo le fa, ali, m be a ke la noo ɲaadii? I ye nte seyindi naŋ ɲiŋ koleyaa kono. I buka n joo, n ka taa dookuwo miŋ na, i ka n joo 500. Wo kata nafaa miŋ ne. Donc, months? Huh? How many months? Month for what? Nte naata 11, November 11, nte naata. November 11 m bi jaŋ. Government ŋa kuwo bee try. Yes. M be kaŋ still now. Nte ŋa wo la program ko ɲanta taa la fo ŋa wo sign, ŋa everything bee commence. Wo maŋ taa. N na buŋo hena ŋa a bee fenke saayiŋ everything ko alhamdulillah n ka naa commence le. Before this time pour n na n faamaa boti naŋ Makka naŋ ali. M be a ke la muŋ to jaŋ? Ŋa domandiŋo miŋ soto container fula di, nte wo le ɲanta naa la. Umar, kabiriŋ i naata fo i ye dulaalu konkoŋ. Ŋa a konkoŋ ne. Talibu, k'i konkoŋ. I ye a loŋ. Fora, n taata jee fo n fota jee niŋ si. Aduŋ n ka muru jee le fo de ŋa a loŋ. M be muru la jee le. M be muru la jee le, n ka taa jee. Nte maŋ taa wo tu la jee de. Nte maŋ taa dula any office tu la jee. Talibu, because Talibu, k'i na ko si dori mo hambi. Wo phone moo lafita ka register. Wo le ye a tinna ko m be Yaya teŋ tu la baake because n niŋ a ka ɲoo moyi baake. Niŋ a naata m be a register, nte te dulaa tu la jee de. M be a bee ke la pour saama kamma n kana ŋa kaŋo laa ite Taliboo kaŋ. Ŋa a fo i ye Taliboo ko tenteŋ, waaye si m maŋ futa jee. Niŋ i ye a je m be feŋ wo feŋ diyaamoo la, ŋa jee konkoŋ. Anduŋ m be muru la jee le kotenke. M bi taa la fo la i ye jee, saama m be muru la jee le. M bi taa la i nooma. Anduŋ ŋa miŋ fo m buka nte karabu karaboo la. Miŋ naata m be a fo la i ye. Ntelu bee mu Gambiyanolu le ti. Niŋ ali maŋ yele nte la, niŋ ali maŋ open up nte la, ali ka maabo, ali te a loŋ na miŋ be n kono, n te a loŋ na miŋ be ali kono. M bi naa miŋ fo la, wo be ke la false information. Bari niŋ n niŋ ali diyaamuta ŋa a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ. M be feŋ soto la jee. M fanaŋ si m maakoyi ne fo youth solu i maŋ feŋ landi. Youth jumaa le bi jee i be a fo la ko minnu naata hani saayiŋ? How many youth? Miŋ ye a loŋ ne ko i ka a fo ko youth solu buka soŋ dookuwo la. Nte ŋa wo deny. Dookuwo doolu bi jee ntelu te wo ke la noo de. Moo kana i miira wo la, bari Europe n si a ke noo. Ko moo minnu bi jaŋ funaŋ, i bota i la bankoo kaŋ, i ka dookuwo miŋ ke jee, i buka wo ke jaŋ. Dookuu jamaa bi jee ɲiŋ maçon dookuwo la, Jaamaanoolu buka a ke kiliŋ kiliŋ. Foreigners wolu le ka a ke. Office kono dookuwolu, i fanaŋ ka lafi wolu le la. Duniyaa be wo le ɲaama, m be moolu tentu la, m be ali je la. N na kumakaŋo miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, n te kuwo bee fo noo, moo wo moo i la own story le soto, n si doolu taa fo noo, n te doolu taa fo noo. Anduŋ ŋa miŋ fo noo, n danta noo wo le to, ɲiŋ mu media dookuwo le ti. Miŋ ye a loŋ ne ko m be minnu be siiriŋ jaŋ, kumandi jaŋ, m be i tentu la, m be i je la. Fo kumoolu taata doomeŋ, miŋ ye a loŋ ne ko, n na colleaguesolu, m be ali yamfa la, m be ali daani la ali yamfoo la. Niŋ ŋa miŋ fo a maŋ ke kuŋ, because diyaamoo la a maŋ sooneyaa. N si kafu ɲoo la doroŋ, minnu ye a loŋ ne ko be n na forumoo to, i bi jee, i te jee, ŋa doolu samba naŋ jee. Only deportees. N lafita le pour ka mansakundaa je, n lafita le ka Adama faŋo je n si. Sonko te ɲiŋ ke la deportee, ka a fo ko ɲinnu be UDP le, NPP. Ntelu lafita le mansakundaa ye maakoyi, m bi itelu le be ɲiŋ jee. Anduŋ n lafita wo le la. So if you are okay with it, because moo jamaa le ka ɲiŋ programme o juubee, mansakundaa moolu faŋ ka a juubee. Yeah. Niŋ i lafita i si i la number, but if you are okay with it. Yeah, I'm okay with it, but m maŋ n na number tanka, ntelu ko. Oh, i maŋ a tanka. M maŋ a tanka, but after m be a dii la, yes. Okay, that is fine. Yeah. So, Sweden moom foreign, Sweden foreign na ana Bayo tam. Waaw, dégg nga. Bayo dafa jóg crédit ci boppam ne ndele nga samba jee. Du dem de. Okay, all right. Thank you so much. Ŋa kaalu je baake, moo wo moo be kerefaa to jiibee kaŋ nuŋ, The Grand Bantaba program o. M be daŋ na le jaŋ ne bii, m be a fo la le ko ali abaraka baake ka ɲiŋ program o, ali ka a nooma ɲaameŋ, m be a fo la le ko thank you so much. Ali ka program o nooma ɲaameŋ, n kontaanita baake le, moolu ye kanoo daŋolu je le, ali tenteŋ ka The Grand Bantaba nooma. M be kara topic olu naati la le, meŋ ye a loŋ ko topic diimaalu lem aniŋ topic kende baalu meŋ ye a loŋ ko niŋ m be a kacaa la jaŋ. Ŋa n na sponsor tentu ke jee baake, Care Finder aniŋ Sense Finance. Care Finder, Gambia banko, itolu ka maamaŋ koridaa waafoo la, i la number be tara bari kaŋ screen o duuma le, ali be a je la le. Bari Sense Finance, itolu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko kodi kiyo Gambia banko kaŋ jaŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ do, itolu le mu ɲontaŋolu ti, niŋ ali ye kodoo kii, donc bundaa 200 ɲoŋolu i ye wo soto Gambia banko kaŋ jaŋ ne. Anduŋ a ka munta le ko, niŋ ali ye ali la moolu kii puru ka taa kodoo taa jee, i buka loo, i ka taa le kodoo taa, i ye sii suwo kono, wo ye a tara i maŋ late. I ye app o fanaŋ soto le, meŋ ye a loŋ ko ali si Credico niŋ Cash Power bee saŋ noo jee le. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, bii miŋ ye moolu kararoo ke moolu ye ɲiŋ wax ɲimmaa la, wo lem Omar ti, miŋ ye a loŋ ko a be terminaloo maafaŋo la. Omar be wo le to, ali si Omar kumandi noo a la telefonoo la, 3889750, 3889750. Miŋ ye kararoo ke, wo lem Kisa ti, Kisa Creation. Ali si a kumandi noo 3924199, 3924199. Ŋa ali tentu ka ali jayi baake, ŋa paneloo bee tentu ka i jayi, Omar fanaŋ, ŋa a tentu ka a jayi baake, a la, puru ka naa ɲiŋ programoo to. N na technicianolu Charles Elvis Ngom, m be a fo la thank you so much, Sire Drame, Mami Ngom aniŋ Fat Silla, m be a fo la ali abaraka baake, ali abaraka baake, ko Sam, ye ali moolu muta ɲaameŋ masiŋolu to aniŋ kameraalu to. Ali niŋ ali baadimmaa lem nuŋ ti Buba Gaji ko fo arjuma niŋ Ala koteŋ. Ali abaraka. The Fund for Regional Stabilization and Development, FRSD, within fragile regions in ECOWAS member states seeks to strengthen the capacities of the ECOWAS Commission and selected member countries to shape social economic stabilization processes in the region. The FRSD program supports the establishment of a funding mechanism, a flexible, efficient and effective tool to prevent and react to socio-economic crises in the ECOWAS sub-region. This includes organizational and capacity development at the level of the ECOWAS Commission. The fund targets people affected by societal crises and their economic consequences in West Africa. The pilot project in the Gambia supports skills development and financial services along the horticulture, poultry and fisheries value chains. FRSD targets 3,000 beneficiaries comprising of youth, women and migrant returnees between 16 to 35 years resident in any of these regions: Greater Banjul Area, Lower River Region and Upper River Region. We provide capacity building training opportunities, inform beneficiaries on financial services, support micro-business startups in the agricultural sector, and offer psychosocial services for returnees. Our focus on value chains makes it possible to look at the big picture of income opportunities for the young generation in the Gambia. We look at the full range of activities needed to create a product or service from its conception to its consumption: design, production, marketing and distribution on the local as well as regional markets. GIZ is supporting the ECOWAS Commission to implement the Gambia pilot project activities in the Gambia. CareFinder is a real estate company that focuses on property development within the Gambia. We pride ourselves with providing not just quality and durable houses, but also state-of-the-art designs tailored to our clients' tastes and expectations. Our unique experience and expertise is second to none in the industry. We are currently building and selling three-bedroom bungalows at Sukuta Traffic Lights and Jabang. We're also building and selling three-bedroom story buildings at Sukuta Paradise. Other sites are also in the pipeline. With CareFinder, payment options are available. With just 40% deposit, you can get your house started. For more information, contact us on 329-5188, 727-0049, 709-8418. You can also check us out on Facebook and Instagram at CareFinder. With CareFinder, you are assured of a secure investment. Send Safe Finance. For all your money transfer needs from UK to the Gambia, we offer services including cash pickups, bank deposits, cash power purchase, and mobile top-up. Pick up at any MSJ branches throughout the country. We are open for business every day, including Sundays. Download our easy-to-use app and enjoy the best rates in the market. Available on all Android and iOS devices.